Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keupada droeneuh mandum aneuëk bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Kru seumangat. Saleuem, saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe. Saleuem weueh até lôn sabe-sabe keu droeneuh, wahai bansa. Khusos jih nyang na di Aceh, aneuëk yatim, janda, TNA agam dan inong, nyang sabe-sabe teuingat keu droeneuh mandum. Pakon jeuet kondisi Aceh jeuet keu lagée nyoe, ka lheueh lôn sampaikan, ka sampaikan sabe-sabe di video-video nyang ka lewat. Kru seumangat keu droeneuh, bék meuseudeh sabe. Nyoe uroe nyoe ka watée tabeudôh tameusaboh droe teuh mandum. Bék na lé nyang saléng meudawa-meudawa sesama aneuëk bansa. Uroe nyoe ingin taselesaikan persoalan Aceh secara damai, tapi damai untuk kepentingan nasional Aceh, untuk kepentingan bansa Aceh, untuk kepentingan geutanyoe mandum. Nyan kheueh lagée-lagée nyang sabe nyang lôn peugah-peugah nyang ka-ka. Jadi, di dalam siaran langsung nyoe, pakon sabe lôn peugét siaran langsung nyoe, nyoe saban lagée lôn ingin meurumpok ngon droeneuh tieb uroe sabe. Seumoga reuncana geutanyoe tanggai 26 buleuen 3 nyoe beubeutôi-beutôi ka final, beutôi-beutôi ka seupakat, beutôi-beutôi geutanyoe hana lé mubah. Nyoe adalah keuputusan beusama, nyoe adalah hasil dari peue nyang tapike seulama nyoe, nyang ka tapreh-preh janji, nyang ka dimeujanji sabe, uroe nyoe ka teupeue bahwa peusoalan Aceh kon jeuet tapeusalah bak gob laén, tapi sabe lôn peugah, tapeusalah bak peutinggi GAM nyang tabi wewenang peunoh untuk menyelesaikan peusoalan Aceh. Teunyata 15 thon nyoe hana selesai. Nyan judul jih. Jadi, geutanyoe ka habéh saba. Ka habéh saba dari thon phon dan thon sampai thon 16 thon nyoe, ka takalon nyan mandum hana harapan lé. Nyang ka lheueh lôn peugah, nyang na lam partai politik nyang dipike untuk keupentingan jabatan, nyan lôn peugah rumoh hantu. Meunan cit KPA, walaupun hana mandum, nyan uroe nyoe ka jeuet sibagai tameng untuk melindungi partai politik, khusos jih PA. Jadi, KPA nyoe jeuet keu underbouw partai, nyoe hana tateurimong geutanyoe. Karena KPA nyoe adalah dari GAM yang punya kekuatan yang luar biasa dalam sejarah panyang. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau mandum-mandum bansa, tinggalkan KPA. Nyan KPA nyoe ka jeuet dikambing hitam droeneuh, nyan sabe lôn peugah. Ka dipeungeuet droeneuh di ateueh peungeuet. Ha, jadi, mandum KPA nyan hana meuteumé nikmat dari hasil peungeuet-peungeuet awaknyan. Nyoe kheueh nyang peureulée neupahami. Lôn hana benci keu droeneuh. Justru nyoe lôn weueh keu droeneuh. Lôn angkat harkat martabat droeneuh sibagai ureuëng nyang na lam KPA. Bahwa di Aceh nyoe nyang dithée, nyang diseugan, nyang ka teukeunal mandum seuluruh donya bahwa GAM nyoe keuh ingin ék meupeusatukan aneuëk bansa saboh tujuan. Tapi ketika ka igantoe ngon KPA, ka igantoe deungon partai, nyan saban beuarti geutanyoe hana lé untuk pike keupeuntengan beusama, hana lé untuk pike untuk keupeuntengan nasional Aceh lagée nyang ka geutitip oleh para syuhada, lagée nyang ka geutitip oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro, lagée nyang ka geutitip oleh Teungku Abdullah Syafi'i almarhum, dan panglima-panglima laén nyang sama-sama tateupeue mandum oleh droe-droe nyoe di Aceh. Hana peue lé lôn jelaskan panyang. Uroe nyoe tinggai lôn respon peue na haba-haba droe lewat WA, lewat Messenger, lewat video call, lewat komen-komen droe. Nyoe nyang inoe tapeugét diskusi. Di antara laén na ureuëng tanyong bak lôn, "Hai Teungku, meunyoe droeneuh memang ingin neuselesaikan masalah nyoe, na ci peugét diskusi ngon Muzakir Manaf, na ci peugét diskusi ngon Malik Mahmud, na ci peugét seminar ngon jih, na ci tanyong bak jih beugét-gét, bék ilée neupeugét cara bunoe." Hai, lôn peugah, bék tapeugah, tapeugét diskusi, tatanyong diskusi dan seterusjih. Ha? Ka lheueh tajak gét-gét 15 thon nyoe hana lé teumanyong-teumanyong nyan. Meunyoe memang jih beurani lôn peugah, Bék jak diskusi dalam ruangan untuk jak peugah teuntang partai. Bék jak diskusi dalam ruangan untuk peugah peuék droe jeuet gubunur. Han tatem. Nyoe adalah keupeuntengan bansa meunyoe memang didiskusi oleh jih. Ha? Siaran langsung sigoe. Ha? Bak publik sebagai bansa. Hei Malik Mahmud CS, hei Muzakir Manaf CS, hei peutinggi-peutinggi mandum. Lôn siap untuk lôn diskusi. Lôn siap untuk lôn debat. Peue nyang ka lôn peugah nyoe hana salah lé. Peue nyang ka lôn peugah nyoe ka diyakini oleh mandum aneuëk bansa. Nyoe kheueh ka watée untuk geutanyoe beudôh. Hanjeuet lé tapeuleueh bak awaknyan. Hanjeuet lé tapeuleueh teuntang Aceh bak awaknyan. Jeulaih-jeulaih geutanyoe ka ditipée habéh. Jadi barokon ka na lôn peugah, ka abéh ka na mupreh-preh, lheueh diék po nyoe mungken akan jeuet, lheueh diék po jih akan jeuet, tapi keunyataan jih uroe nyoe nyan mandum hana. Maka meunyoe pakat diskusi, pakat debat, tinggalkan nilai KPA sebagai ketua KPA, Muzakir Manaf. Tinggalkan, baru lôn debat sebagai GAM. Tinggalkan sebagai ketua partai, baru lôn debat sebagai ketua partai. Tinggalkan rencana-rencana ék gubunur nilai. Baru lôn tem debat, baru jeuet tamita diskusi, baru jeuet tamita solusi kiban nyang terbaik untuk Aceh. Kon han tatem cara göt-göt. Nyoe ka na bék tapeugah talakée diskusi, bék tapeugah jih lakée diskusi geutanyoe, talakée diskusi hai tem. Memang ka niet peungeuet geutanyoe, nyang ék peuet keu ureuëng-ureuëng miyueb. Meunyoe lagée geutanyoe han ék peungeuet, maka nyoe tapeugah, uroe nyoe tapeutrang bak aneuëk bansa, maka mandum aneuëk bansa mandum, bansigom donya. Nah, bansigom donya dia nyang di luwa Aceh, jajaran Sumatera, Medan dan seterusnya muphom nyoe tujuan tanyoe. Bék sampai dipeungeuet aneuëk bansa ka 16 thon ka. Ha? Awaknyan nyang mangat, awaknyan nyang bereuforia, ha? Awaknyan nyang bereuforia antara partai ngon partai bereuforia, antara KPA hana mandum lôn peugah padub-padub droe sagai ngon ihôi, nyan kheueh nyang jeuet keu tameng. Sabe lôn peugah, nyoe hanjeuet, hanjeuet lé abah nyan. Hanjeuet lé tak abah nyan. Meukecuali lôn peugah, tinggalkan lé partai politik, tinggalkan lé simbol KPA, tinggalkan na rencana-rencana ék gubunur lé, tapi kembali kepada kekuatan GAM yang membahas tentang MoU Helsinki nyoe. Nyan baru tatem. Nyan bék teupeungaruh lé, syedara. Nyan na haba-haba meunan. Bahwa Teungku Syeki peugah bak video, bak live sabe-sabe. Tapi ya, untuk ya pakat, untuk duek nyan, hai, kon geutanyoe nyang pakat awaknyan. Awaknyan pakat geutanyoe kiban cara untuk peukuat. Jadi memang hai tem pakat, ka lôn peugah hai teungku-teungku nyang teumanyong meunoe kon bak lôn. Hai tem pakat. Memang na niet untuk isak ie lam punggong ureuëng-ureuëng KPA di sagoe-sagoe. Meunyoe lagée geutanyoe nyang gleh ulée, nyang gleh pikeran, nyang beutôi-beutôi tapike untuk keupeuntengan bansa, han dipakat. Kareuna nyan kheueh jeuet peusoalan. Bék ya peugah salah gob. Sabe lôn peugah. Bék ya peugah salah lé Jakarta, keumangat peugah. Meunyoe salah Jakarta, pakon han ka peugah dari awai. Nyang jeuet taduek rapat, nyang jeuet taduek mupakat, bék ka lheueh troe pruet awak kah. Heh? Até ka peuléng peupeuék droe lom, baru ka peugah, ka ipeungeuet Jakarta. Hai tem Jakarta dan seterusnya, maka tanyoe hana mampu tu, nyoe peuléng tajak lobi. Hai, kon jak lobi lé, damé nyoe hana peuléng lobi, menyelesaikan. Kon geutanyoe tajak lobi keudéh Jakarta. Nyoe menyelesaikan, geutanyoe na delegasi GAM kheun. Heh, awaknyan na delegasi RI. Nyoe kon lé lobi menyelesaikan masalah. Bék ipeubangai droe sabe. Oh, meunyoe Muzakir Manaf jeuet keu gubunur, tu akan diselesaikan. Hana istilah gubunur menyelesaikan persoalan Aceh, lôn peugah. Nyang selesaikan persoalan Aceh adalah GAM. Delegasi GAM nyang ka lheueh lôn peugah. Ha, hana peureulée lôn panyang seubeutôi jih. Tapi nyoe kheueh kadang-kadang di WA, di SMS, teumanyong, jeuet nyan peundapat göt, tapi lôn peutrang sinan. Ha, meunyoe jak bicarakan ngon tanyoe jak dukong droe keu gubunur, nyan kon jak diskusi kheun. Meunyoe peureulée diskusi adalah tinggalkan lé simbol-simbol partai. Tinggalkan lé simbol-simbol KPA. Tinggalkan simbol-simbol na keinginan calon droe. Nyan tinggalkan lé. Lian loh bak secara umum, peue hasil daripada taduek rapat nyan. Bék jak som-som lé, nyoe hana istilah som-som lé, ka seuet, ka lheueh tapreh 16 thon. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn peugah syedara lôn. Dan na cit kemudian nyang sampaikan bahwa hai Teungku, nyoe ka beutôi dan seterusnya. Tulông neupeugöt keumando bahwa GAM-GAM nyang hana tamong di dalam, peue kheun, KPA, GAM-GAM nyang hana tamong lam partai politik. Nyoe kheueh momen neupeugöt keumando, Teungku. Hai Teungku, ka lheueh lôn peugah rab bunoe, ka lheueh lôn jaweueb bahwa geutanyoe nyoe Hana istilah peugöt keumando GAM, tapi lôn hôi u mandum TNA GAM dan TNA inong meurapat droe ilèe. Jeuet-jeuet sagoe nyan meurasa droe hana ipeureumeun beurokon, meusapat. Kareuna nyoe kon ateueh nama GAM mantong. Nyoe ateueh nama rakyat, ateueh nama bansa, isinan na ulama, na teungku, dan setuju. Hanjeuet tahôi GAM tok. Nyoe tahôi GAM tok eunteuk, ka jihambat lom di ureueng laén. Ha, jadi geutanyoe mandum nyoe keupeuntengan droe mandum nyan nyang lôn jaweueb lewat siaran langsung nyoe. Jadi kon hana tapeugöt keumando, justru u mandum bansa Aceh nyang mantong deuh ulèe, berarti dong bak garéh keumando GAM nyang hana tamong lam partai politik, dong bak garéh keumando GAM nyang hana tamong sibagai KPA. Nyang ka lheueh lôn peugah-peugah. Maka jih neusimak video-video nyang ka lheueh-ka lheueh lôn peugah. Jadi maksud lôn bèk lé that lôn peugah haba teuntang tujuan, tapi nyang peureulèe tapeugah adalah kiban cara inoe bansa Aceh mandum beumeusaboh. Bèk lé na saléng dawa-dawa, bèk lé na saléng caci maki, bèk lé na saléng ancam-mengancam, malèe teuh dikalon di gob. Baik nyan GAM, TNA, agam dan inong, atawa sipil GAM, atawa masyarakat, simpatisan, ulama, mahasiswa, nyoe beukompak. Beukompak atau taselesaikan persoalan Aceh. Kon geutanyoe tapeugöt muprang, kon geutanyoe untuk melanggar hukum. Nyoe hak geutanyoe untuk tatanyong. Maka jih nyoe nyang peureulèe lôn jelaskan bak ureueng droeneuh. Meunyoe masalah Aceh ka neuteupeue mandum, bahwa nyoe ka ipeungeut, ka itipèe. Ha, ka itipèe, hai Teungku, hana peue nak peugah lé, nak kieh keunoe, nak kieh keudéh. Hana peue neukieh. Ha, ka lheueh neukieh 15 thôn. Ha, ka lheueh neukieh 1 thôn phôn, 2 thôn, 3 thôn, 2 thôn, 5 thôn, 6 thôn, 7 thôn. Nyang ka lheueh neukieh. Tapreh ilèe. Bah ini, bah itu, ka lheueh tapreh. Ka lheueh lôn peugah Doktor Jenny sebagai peutinggi GAM nyang dari luwa nanggroe, menteri. Muzakir Manaf sebagai panglima, kiban kreueh lom. Tapi peue hasil jih? Meutamah hanco. Lôn peugah, bèk ya peugah kon kareuna wakil, oh, Doktor Jenny han geutem peugah, han geutem lagèe Muzakir Manaf peugah. Hai, mudah that nyan. Bèk ya peugah alasan. Ha? Bèk peugah alasan. Panglima kon tinggai keumando mandum. Wahai TNA agam, TNA inong, beudôh. Uroe nyoe hana ideungoe lé peue nyang lôn meusu inoe bak si Jenny nyan. Meunyoe memang salah Doktor Jenny. Jadi bèk ya peugah-peugah alasan lé nyan. Uroe nyoe hana lé ya deungoe alasan. Keucuali lôn peugah, tinggalkan dilèe KPA. Tinggalkan dilèe ketua partai. Ha? Tinggalkan embel-embel nyang hana di dalam ideologi Aceh Merdeka. Tinggalkan nyan ilèe. Baru jeuet taselesaikan deungon diskusi, deungon mupakat, peue mantong nyang tainginkan. Nyan baru. Bèk yue peurintah lé ureueng bèk bendera siôn sagoe. Lheueh nyan toh hana tanggung jaweueb. Bèk tapeusiksa rakyat lom nyan teungoh tinggai. Nyan na nyang ka idrop gara-gara peuék bendera nyan. Lôn deungoe na ureueng bi info bak lôn. Tanggong jaweueb, hai Muzakir Manaf. Nyan bansa bèk kapike nyang ureueng-ureueng toe droe tok. U mandum bansa Aceh harôh kapike droe keu pasca MoU Helsinki nyoe. Nyan inoe ka idrop lôn deungoe, nyan lam sidang. Nyoe gara-gara ipeuék bendera. Maka ulèe ulôn tuan sabe peugah, hai Teungku, meunyoe hana ipeurintah ulèe Muzakir Manaf, meunyoe hana ipeurintah ulèe Malik Mahmud CS, bèk neucok tindakan keudroe neupeuék sidroe-droe. Watèe ka dihuköm meunan teuk, bisa huköm lôn deungoe ancaman huköm seumur hidup. Na ci pike. Nyoe nyang lôn maksud bèk neucok lé tindakan, maka inoe tacok tindakan ilèe mandum, tajak tanyong bak Malik Mahmud, talakèe tanggung jaweueb bak Malik Mahmud. Nyoe nyang lôn peugah, kon lôn hana setuju peuék bendera. Ha, untuk neupeugah lé lagèe nyan. Kon hana setuju, ban tapeuék untuk dihuköm geutanyoe, keupeue teuh sia-sia. Alam lheueh tapeuék nyoe langsung merdeka. Nyan pih hana. Ha, jadi nyang lôn, maka tapeugöt cara nyang muslihat bersama-sama. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe. Jadi nyang ka lheueh lôn jaweueb teungku-teungku nyang tanyong, ha, malah meunyoe memang deh, sampaikan bak awak-awak nyang peugah dukung pengkhianat nyan. Ha, bak dukung-dukung Muzakir Manaf nyan, nyang dukung-dukung Malik Mahmud nyan. Ha, siap? Ha, debat terbuka secara umum, Syekhy siap. Ék Syekhy tanggung jaweueb peue nyang Syekhy peugah nyoe. Ék Syekhy tanggung jaweueb peue nyang Syekhy nyang bahas nyoe. Aci sampaikan sigoe. Bèk jak peugah haba lé aneuk miet, aneuk miet nyang pusat hana soe nyan. Ha, cuman tarespon cit. Kata kai peugah nyang kana desakan rakan-rakan nyoe dun jeuet respon, macam hana peureulèe tarespon. Jak peugah masalah nyang kon dalam masalah. Ha? Jak peugah geutanyoe yue manoe, jak peugah ini, jak peugah itu. Peue nyang hana diukur roi? Até peugah haba nyoe, soe nyoe, soe jih. Ha? Jadi, nyan daya bahai ngon aneuk miet, kon sakét ulèe-ulèe tu. Maka jih ata ka lôn balah baroe ka keu lheueh sigoe. Nyoe peugah na sipeusan, hai Teungku, bèk neulén balah video-video nyang memang ka jeulaih-jeulaih nyang pengkhianat, nyang dukung pengkhianat. Nyan bèk neubalah lé Teungku. Na nyang mo ba-e peugah haba bak lôn. Nyan jih kamoe ka meuteupeue nyan, ureueng-ureueng pengkhianat. Di meudoa keu lôn bahwa droen beuseuhat, beupanyang umu Teungku. Kamoe seudeh watèe meu-eu droen sampoe nak meudawa ngon aneuk miet nyan. Lôn peugah kon meudawa nyan. Peureulèe cit lôn klarifikasi. Ha, karena ka meuulang-ulang ilakèe, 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 sang-sang teuk. Na seubahagian beutôi lagèe peugah. Nyan memang ka resiko dalam media beginoe. Harôh tajaweueb sigoe, tapi sép sigoe, hana peue khawatir, hana akan lôn jaweueb lé. Ha, nyan tinggai droeneuh jaweueb kiban nyang göt lah. Asai bèk meupaké-paké. Ha, lôn lakèe meu'ah kon lôn jaweueb peue-peue, nyoe sibeunajih klarifikasi lôn kon keu jih, keu syedara-syedara geutanyoe nyang laén nyang lakèe haba lagèe nyan, nyang ka tapeutrang. Hana peue Teungku, i kamoe ka muphom, ka meutu'oh, toh nyang peugah nyang beutôi, toh nyang peugah nyang memang dasar teumakot hana meuteumé asoe pruet lé bak awaknyan ka meuteupeue nyan. Uroe nyoe nyang neupeureulèe neubahai Teungku, kiban cara tanggai 26 buleuen 3 nyoe, meumandum bansigoe Aceh, bansigom donya, lak jeuet beutroh keunan u Aceh, u Banda Aceh untuk tapeuleumah droe. Nyan mantong Teungku neuba. Jroh teurimong gaséh, saran nyang paleng göt. Tapi Teungku, karena nyoe adalah dunia sosial, apa keu medsos, sosial nyoe, apa keu di media sosial nyoe, teuntèe tu watèe dikomen kadang-kadang peudeh-peudeh, ban hana tajaweueb, ureueng laén pih hana jaweueb, paksa lé tanetralisir. Nyan memang ka biasa Teungku, hana peue, lôn hana akan goyang. Nyan nyang peureulèe neumat, hana akan goyang lôn. Ha, dan saleuem keu para panglima-panglima wilayah nyang hana di dalam KPA, nyang ka geukirém saleuem bak lôn dari Peureulak, dari Teumieng, dari Aceh Selatan, Aceh Tenggara, dari Abdya, Meulaboh, dan Aceh Jaya, meunan cit Bireuen, Pasè, Lhokseumawe, Pidie, Pidie Jaya, dan Pidie, nyan mandum panglima-panglima nyang geupeuleumah droe geuh memang ureueng peunah muprang, nyan ka geutelepon geutanyoe syedara-syedara lôn. Lôn apresiasi kru seumangat keu droeneuh, maka mandum neususon mandum. Ha, walaupun hana tapeugah ateueh nama GAM sidroe tok, tapi ureueng droe nyang meurasa droeneuh TNA GAM dan TNA inong, mandum jak keunoe u Banda Aceh, saban-saban tameusaboh droe ateueh rakyat. Lagèe awai lam konflik kiban rakyat dibantu ureueng-ureueng droeneuh. Uroe nyoe bèk neupeujiôh rakyat. Rakyat habéh cara dibantu ureueng droeneuh. Uroe nyoe bèk neumusoh rakyat. Uroe nyoe neumeugot-got rakyat. Ha, nyan meunan lôn jaweueb lewat telepon. Tapi yue peugah cit lewat siaran langsung. Ha, nyan geupeugah kamoe GAM-GAM nyang kon lam KPA, kamoe GAM-GAM nyang kon lam partai, kamoe göt ngon rakyat, hana masalah lagèe awai. Tapi justru kadang-kadang ureueng nyang ka tamong keunan kheueh nyang sombong-sombong, nyang sinan nyang angkuh-angkuh, sang-sang kamoe nyang keunong. Pahai kamoe hana meuteumé rasa sapeue inan Teungku, nyan na nyang mo kadang-kadang. Lôn yue seungab, bèk mo Teungku droeneuh panglima, bèk neumo Teungku, watèe lôn peugah bèk neumo, kon mo kareuna kamoe hana keubahagiaan. Weueh that teuingat rakyat kiban dibantu geutanyoe. Uroe nyoe ka dipeupisah-pisah, ka dipeubeda-beda. Nyan nyang disampaikan bak lôn tu. Memang jroh nyang disampaikan oleh para panglima nyan mandum. Jadi dipeusan lom lom, peusan gobnyan lom, hana peue khawatir. Awaknyan tinggai padub droe treuk. Hana lé rimong-rimong nyang na di dalam nyan. Kareuna rimong-rimong nyang beutôi ka sajan geutanyoe, ka iteubiet dari KPA, ka iteubiet dari partai, kareuna awaknyan ka sadar dum. Ha, cuma lôn peugah hai Teungku, walaupun ureueng KPA nyan, nyan ureueng geutanyoe cit, nyan ureueng GAM cit, cuma neubi peunerangan-peunerangan, neupakat beugöt-göt, nyang bèk neukheun-kheun awak-awak. Ha, bèk neukheun. Ha, nyan adalah ureueng geutanyoe cit. Mungkin barokon ka isak ie lam punggong hana geuthèe. Ha, maka jih uroe nyoe neusampaikan lagèe real, lagèe na neupeugah. Bèk neutamah-tamah dan bèk neupeukureueng. Insya Allah, meunyoe awaknyan ureueng GAM, meunyoe awaknyan awak TNA, meunyoe awaknyan memang pernah muprang untuk sesuai lagèe ideologi Aceh Merdeka, maka han akan beungèh nyang peue tapeugah nyoe, syedara. Karena ingin tapeuselamat bangsa, karena ingin tapeuselamat nasional Aceh, karena ingin tapeuselamat peue nyang ka geutitép oleh indatu geutanyoe. Han akan beungèh awaknyan, kecuali pengkhianat, kecuali tuak, kecuali nyang teungoh dukung pengkhianat, kecuali nyang teungoh dukung para pengkhianat nyan. Maka jih nyoe ka dipeuleumah droe Teungku. Nyang watèe tahimbau nyan, nyang barokon ragu-ragu tanyoe. Nah, inoe ka jeuet takalon. Meunan mantong watèe tapakat untuk menyelamat, tapeuseulamat bangsa tu, dipeugah lé meunoe, dipeugah lé meudeh. Ha, didukong lé lom nyan. Nyan berarti lam até neukheun. Nyan sang ka beutôi nyan. Nyang barokon watèe lam prang, nyan keuh awak-awak nyan nyang peuhanco tanyoe. Ha, tapi bèk neukheun lam até. Lheueh nyan neupakat jép kupi. Neupakat jép kupi duek-duek, neupeugah-peugah haba bacut-bacut, agar geutanyoe nyoe kadang-kadang lôn peugah na ureueng nyang ka keucewa brat, na ureueng nyang hana muphom, nyang ka lheueh lôn peugah. Jadi ureueng-ureueng keucewa brat nyan, Nyoe pih na cit saboh situasi nyang sangat bahaya. Droe geuh hana geupeubuet lé, keumudian gobnyan geupeureundah lom keu buet gob. Nyan na cit. Nyoe nyang peureulée tanasihat-nasihat. Na cit lom, ureuëng memang ka mangat di dalam rumoh hantu nyan. Watée tapeugah beu-o that bak geuteubiet, payah até ka geuteupeue. Nyan na, maka peureulée pembinaan. Nyoe kheueh tujuan siaran langsung nyoe, lôn tem meuhabéh watée, lôn tem meuhabéh sigala macam, hana ibayeue gob, lôn keudroe, nyoe lôn siapkan watée, sabe lôn balek bak jeuem nyang ka lôn meujanji teupat watée poh 8. Nyoe mandum adalah ingin bansa teubeumeusaboh lagée sot. Bék na lé saléng keucam-meucam. Walaupun sekalipun nyan ka tateupeue cuak, lôn peugah lé leubeh, bék neukeucam, neunasihat. Nyan ban tacok sikap. Jadi meunyoe awaknyan meuh dimita-mita masalah, dimita-mita gara-gara, nyan ka biasa awaknyan. Ha, ya, ifitnah, ha, ipeugah nyang hana-hana. Ha, tapeugah meunoe, ipeugah meudeh jih. Até tapeugah, até tajaweueb meudeh, peugah lom cara laén. Nyan ka meuneumat laju. Nyan, meunyoe kon jih memang dasar peungkhianat, inoe ka jeuet keu di dalam rumoh hantu nyan, memang jih ureuëng nyang memang dukung peungkhianat, mangat bacut, bék sampai rusak kanot bu nyan, meutamong tamong keunan. Nyan na. Geutanyoe bansa Aceh kon peujuangan untuk kanot bu droe pribadi-pribadi. Kon, geutanyoe nyoe bansa Aceh beujuang keureubeuen bansa teuh untuk keuseujahteuraan bansa Aceh seucara meunyeuluruh. Bansa Aceh harôh beurharkat, beurmartabat, kareuna tanoh Aceh nyoe tanoh nyang mulia, tanoh nyang kaya, nyang luar biasa hasil alam nyoe, gohlom tacok, gohlom tanikmati. Nyoe kheueh nyang meujadi Aceh ka jeuet keu Aceh nyang teumiskin. Ha, teungoh teuingat, ipeugah Aceh teumiskin lom. Peue gubunur nyan? Nyan gubunur droeneuh harôh tapeutreun. Peutreun baik-baik atawa peutreun paksa. Ha, bék jak peumalée bansa Aceh di miyueb jih. Ha, nyoe nyang ka lôn peugah. Nyoe teungoh teuingat lôn. Nyoe nyang peureulée tapike. Peutreun si Nova nyan. Bék jak peugah haba nyoe, jak peugah haba jih. Ha? Padub na treb ka tajok bak nyang peugah droe keu PA. Padub na treb ka tajok geupeugah droe keu partai. Padub na treb ka tajok bak awaknyan. Sidroe si Nova hai ganyang nyan. Inoe até tatreun nyoe, ka peugah nyoe, ka peugah jih, ka meuganggu kanot bu sang. Nyoe nyang hanjeuet sagai-sagai tabiarkan teungku meutuah. Nyoe di lôn rela. Di lôn até ka lôn peugah, hana lôn pike dari awai kon. Ha? Nyoe ka lôn peugah bak droeneuh tu. Kadang-kadang hana peureulée lôn peugah, tapi harôh cit lôn peugah. Nyoe seumoga droeneuh beumeukab lam pikeran droeneuh. Nyoe lôn peugah. Ha, dan teungoh teuingat lom. Na cit nyang saran. Ha, teungoh nyang saran nyoe, hai Teungku, meunyoe memang si Nova nyan ka ipeumalée nyoe, peu kheueh tacok tindakan jih tok ilée, bék tapeutreun Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Hai, bék na robah lôn peugah. Uroe nyoe punca na bak Malik Mahmud, na bak Muzakir Manaf. Si Nova saboh paket. Jadi bék na peutamong pikeran nyang laén-laén lom, bék na goyang pikeran laén lom. Kareuna meunyoe punca ka seuleusai, insya Allah nyang laén akan teumakot, Teungku. Meunyoe nyoe tabiarkan, nyoe saban lom, nol lom. Jadi hana nyan. Jadi maka jih lôn siarkan inoe, meunyoe gohlom na keubijakan dari Syekh Igam dan rakan-rakan taduek, nyan bék neudeungoe. Berarti nyan kon keubijakan geutanyoe. Kareuna sengaja hana tapeugét lé tim, beujeulaih nyang bi konsep uroe nyoe na kheueh bak siaran langsung FB Syekh Igam. Jadi bék meucampu-campu. Jadi pike saboh pikeran ilée, untuk walaupun nyan teutap taduek lagée nyang ka lôn peugah, tapeugét nama jih panitia peunanggung-jawaban aksi, teutap tapeugét nyan. Nyan teuk soe-soe nyang kira-kira memang beuseudia meunjadi ureuëng nyang dong ikeue, baik panglima nyang peugah-peugah unoe kon, nyang ka geukirém saleuem keu Rusmat unoe kon, watée tapeugét sibagai panitia nyang dong ikeue beutanggung jaweueb teuhadab aksi, akan lôn telepon atau neutelepon tanggai 20 atau 2 sampai 24. Nyan ka tasusun untuk panitia peunanggung jawaban. Bék teumakot hana izin, bék teumakot geutanyoe akan dihadang, han akan dihadang, kareuna geutanyoe hana urusan nyang laén, kareuna urusan ngon peumimpin droe teuh. Peureulée tatanggong jaweueb, peureulée tatanggong jaweueb. Nyan nyang peureulée neupahami, syedara-syedara lôn. Dan keumudian, na syedara-syedara hana lôn peugah nanggroe, nanggroe Eropa, nanggroe Asia, ASEAN dan seterusnya na, dan na Jakarta dan seterusnya, geulakée kirém bantuan-bantuan bacut keutika gobnyan hana troh. Lôn peugah, lôn bék bak lôn, neukirém bah bak wilayah-wilayah droe. Lôn peugah, nyoe meuneudeungoe syedara lôn, bék sampai teuk na fitnah lom, nyoe deungoe ilée nyang meunyangkot deungon nyan. Keutika na ureuëng kirém nomor rekening lôn tanpa na peusetujuan lôn, ha, berarti nyan kon lôn geukirém. Bék enteuk difotokopi kirém lé hôi. Nyan lôn peugah. Lôn peugah lom sigoe teuk. Nyoe deungoe haba, ilôn deumi Allah. Ilôn deumi Allah, bék na kheueh lam rekening lôn itamong nyang urusan deungon keugiatan nyoe. Nyoe lôn sumpah. Lôn demi Allah, bék neukirém lewat rekening lôn, keutika keupeurluan daripada aksi nyoe. Meunyoe niet neubantu, neumita ureuëng-ureuëng nyang neupeucaya. Nyang neupeucaya, seumoga beuteusalur péng nyan beubeutôi-beutôi untuk keugiatan nyan. Nyan deungoe, bék teuk jifitnah ilôn. Ilôn demi Allah, aksi nyoe di lôn hana lôn mita untuk mita péng keu lôn. Nyan neupeugah, lôn hana ureuëng jok péng. Nyoe ilôn saban lagée droe-droe cit. Ka lôn sumpah. Bék na nomor rekening lôn itamong péng menyangkut deungon nyan. Meunyoe na niet neubantu, lôn peugah, nyan, meunyoe na niet neubantu neujok, nyoe ureuëng nyang deungoe, nyoe kon haba moyang-moyang. Nyoe, walaupun droeneuh göt, niet neuh göt, tapi ingin neubantu lewat lôn, peugah hana jeuet jok keu ureuëng laén, meunyoe hana jeuet jok, bék jok meusigoe. Kamoe rakyat nyoe meumita keudroe meubacut. Ha, bah meumita cara keudroe meubacut. Meunyoe teuk hana ragu neuh keu ureuëng syedara segala macam, bék neujok mantong. Ha, bah nyan lôn peugah bak droe, hai ureuëng, hana lôn peugah nanggroe. Hai ureuëng-ureuëng nyang ingin neubantu nyoe. Meunyoe memang droeneuh ingin neubantu, neumita syedara droeneuh, bak rumoh droeneuh jeuet, neutitip keu ureuëng gampông droeneuh. Meunyoe memang na niet neubantu, peue nyang jeuet neubantu? Enteuk neupeugah bak ureuëng nyang neubantu nyan, peue keu peureulée keu son, peue keu peureulée keu peue, peureulée keu peue neupeugah. Enteuk barô jibayeue son, bék bak jok péng. Nyan lôn peugah sabe. Nyoe haba kon haba, enteuk, peue ka geumeusumpah lé, nyan péng cok aju. Ha, lôn. Ilôn demi Allah hana itamong péng sapat menyangkut deungon urusan nyoe. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Tapi di lôn ikhlas lôn peubuet nyoe untuk lôn himpon mandum-mandum bansa. Maka lôn peugah konsep keu mandum droe maséng-maséng. Nyan lôn peugah sabe. Nyoe nyang sensitif that-that nyoe. Nyoe sensitif that-that nyoe. Ha, jadi nyoe nyang lôn peugah, nyan ka lôn deungoe hai teungku-teungku. Mungken na meuploh kai haba lagée nyan. Göt, berarti perhatian. Tapi bék keuh neujok bak lôn. Bék neujok bak rekening lôn. Gohlom neujok mantong teuk ka peugah-peugah, apalagi ka lheueh neujok. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Sedangkan lôn mungken jeuet kupeurguna nyang beutôi, tapi han jeuet. Nyoe ka janji lôn, nyoe ka sumpah lôn. Lôn han lôn teurimong péng droeneuh. Nyan kupeugah bak droeneuh. Meunyoe niet neubantu, neukirém bak ureuëng nyang jeuet neubantu. Kareuna rakyat bék kasoe lom, bék kira na péng dan seterusjih. Nyoe murni jak keusadaran. Meunyoe ék jak, jak. Meunyoe hana ék jak, bék. Meunyoe memang droeneuh ureuëng Aceh, meunyoe memang droeneuh darah Aceh, meunyoe droeneuh bansa Aceh, mita deungon sigala cara. Hana peue preh gob jok kirém-kirém péng, jak keudroe maséng-maséng. Nyan nyang leubeh göt, berarti nyan nyang murni, nyan leubeh tulus tanyoe tabeurgeurak. Hana soe gob kheun lé. Nyoe lôn peugah syedara-syedara lôn. Nyoe kadang-kadang lôn, watée lôn peugah nyoe, nyoe ban ka tapeugah na lé saja. Tapi nyan ka biasa teungku-teungku meutuah. Ilôn ka keubai hai-hai lagée nyan. Kareuna ka lheueh tabeugeurak that-that ka. Brat that urosan geutanyoe ngon gob peue urosan, ka lheueh jicaplok lé urosan nyang hana urosan ngon nanggroe geutanyoe. Taduek, tadong foto ngon punya ka lheueh tuek lé. Ifoto-foto sot dikirém. Hana leubeh-leubeh foto. Nyan keuh foto-foto nyan yue dikirém. Ha, nyan keuh meunan-meunan tu. Tapi nyan keuh lôn peugah, nyan kadang-kadang ureuëng nyang paleng bahaya di dalam peujuangan nyan, ureuëng nyan. Neukalon akun ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ata-ata sot dikirém, lheueh tabi peunjelasan, ka lheueh tameusumpah, mantong lé dikirém. Nyan neukalon, kon neuanggap nyan bansa Aceh nyang teungoh meulakukan peujuangan. Nyan bék neuanggap, nyan keuh ureuëng nyang peuhanco geutanyoe, syedara lôn. Ha, jih han tem keureuja, jipeuhanco geutanyoe. Nyan neuingat, neukalon bak akun nyan. Tapi bék neudhôt-dhôt, bék neukheun-kheun, neutanda. Meunyoe jeuet na naseuhat, neunaseuhat. Neukalon nyang kirém-kirém foto nyan, seubahagian ka lôn blok. Ha, lôn lakée meu'ah meunyoe salah-salah blok tu, ha, nyan lôn lakée meu'ah teupaksa. Kareuna kon lôn ini kan, kareuna teumakot, diba-ba nan gob, dikheun-kheun nan gob laén. Eunteuk keunong IT. Keunong undang-undang ITC, ITE nyan. Nyoe nyang lôn teumakot, maka lôn blok, bék rhot lé keunan. Kon lôn, keu lôn hana meudalée. Ikirém gamba nyoe hana meudalée. Tapi peue makna gamba nyan? Jelaskan. Ha, jak bak lôn, tanyong. Ha, nyan nyang beutôi. Jadi bék kana gob dong foto ngon po nyoe, ngon po jih ka gabuek. Haba nyang gob peugah dong foto nyan hana tateupeue. Ka gabuek. Ha, nyoe nyang teujadi uroe nyoe, tapi nyoe di lôn sabe-sabe lôn himbau, nyoe tujuan lôn peugöt secara langsung nyoe, lak jeuet geutanyoe beumeusaboh droe teuh. Nyang ka-ka, nyang ka meukheun-kheun ka keuh. Ha, secara pribadi lôn, mulai detik nyoe, lôn hitong mulai uroe nyoe, dan sampai nyang ka lheueh neukheun keu lôn, lôn peumeu'ah droe. Baik barangkapeue jeuet neukheun keu lôn, lôn peumeu'ah. Lôn mohon bak droe, mulai detik nyoe dan ukeue, adak jeuet meunyoe han ék neubi saboh data nyang akurat, ha, bék neutamah-tamah, neupeuseuuem haba nyan, nyan dosa neuh. Ha, kareuna lôn ka lheueh lôn bi peunjelasan lewat video-video lôn, ka lheueh lôn meusumpah, bék neumuek sumpah-sumpah lôn. Nyan dosa droeneuh. Ilôn teupaksa harôh lôn sumpah untuk lôn peutrang lôn bansa Aceh nyang beutôi-beutôi lôn peubuet nyoe untuk keupeuntengan bansa Aceh, kon keupeuntengan pribadi droe, kon keupeuntengan keuluwarga droe. Tapi meunyoe ka tapeugah bansa teuh, nyan keuluwarga lôn na, cucoe lôn na, aneuk lôn na, mandum na, keutika ka tapeugah deumi bansa. Tapi kon deumi keulompok, nyan sabe lôn peugah syedara lôn. Jadi nyoe kheueh haba nyang peureulée lôn sampaikan, barô inoe lôn sisih lé ureuëng droeneuh. Eunteuk meunyoe hana lôn teumé jaweueb dari komen droeneuh, bermakna eunteuk jeuet bak Facebook, bak Messenger, atawa bak WA lôn. Sabe lôn peugah haba lôn nyoe, sabe na lôn telepon. Pakon hai telepon? Pakon galak that haba meuginyie-ginyie? Nyan kheueh lôn peugah, nyan neutanda ju bak akun nyan. Meunyoe droeneuh turi, neunaseuhat. Meunyoe hana neuturi, kadang-kadang cit akun palsu. Diban cara kupeugah. Dan bék peungaroh droeneuh. Kadang ka lheueh kupeugah ilôn, lumboi telepon lôn jeulaih, 085345131111. Ka lheueh lôn peugah, nyan 24 jeuem udeb handphone lôn. Ilôn ureuëng jeulaih. Ha? Peue mantong resiko lôn ka siap. Karena nyang lôn teumakot hanya kepada Allah. Ha? Nyan nyang lôn teumakot, syedara lôn. Nyoe lôn peubuet deumi bansa. Peue mantong teujadi dalam lôn ka siap. Nyan neumat. Kon haba keu haba nyoe. Ha? Nyoe ikhlas. Lôn peubuet nyoe karena Allah. Ha? Seumoga bék jitipée sepanjang masa. Meunyoe jitipée oleh peunjajah Beulanda, meunyoe jitipée oleh peunjajah Jepang, taturi ka jitipée nyoe, langsong tabeudôh talawan. Nyoe jitipée lé ureuëng droe, sakét that hana tateupeue. Na seubahagian malah jidukong. Jikira nyan beutôi, karena jikira ureuëng droe. Na seubahagian ulama geudukong, karena ka teupaksa. Na seubahagian teungku sajan ureuëng nyan, karena memang na harapan-harapan. Nyoe nyang tateumakot, meunyoe nyoe hana tapeurantas laju-laju, maka hanco akidah, hanco mandum ureuëng tuha akan tampake. Antara umara tampake ngon ulama, pahai ulama kadang-kadang ka teupaksa. Nyang jak awaknyan, karena awaknyan nyang leupeng. Ijak jak kunjungi watée ka toe-toe pilkada. Nyang ilakée lé dukong, geupeugah dukong tan, geupeugah han pian. Ka lé meutiplek gamba gobnyan bak spanduk. Nyan kheueh kadang-kadang han jeuet cit tacaci maki keu ulama. Kalon teuntée gobnyan lagée awak nyang peugah, emang awak nyan pendusta. Barangkapeue jipeugét awaknyan dum nyan. Nyoe nyang peureulée taberantas oleh rakyat uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Ha, nyan nyoe tujuan nyoe, hana tujuan laén. Ban ka lheueh tapeutreun Malik Mahmud, ban lheueh tapeutreun Muzakir Manaf, maka taseurah urosan nyoe bak ulama. Peue nyang geukheun ulama tu, lheueh geupeugét ijtima dan ijtihad, lheueh geumusyawarah rayeuk, nyan geuhôi umara-umara, peue nyang akan harôh dilakukan, nyan geutanyoe barô peue mantong keuputusan. Ha? Göt dan brôk harôh tadukong, karena hana pilihan laén. Insya Allah, meunyoe ulama han akan brôk, pasti akan göt hasil jih. Nyoe nyang peugah lôn sabe-sabe. Jadi bék jak peugah lôn jeuet keu wali, keupeue lôn keu wali? Habéh biasa. Ha? Nyang hana hubungan. Ha, keupeue lôn keu wali? Lôn hana ingin jeuet nyoe jeuet jih. Meunyoe nanggroe lôn mantong lagée nyoe, hana ijalankan sistem deungon sistem lagée nyang ka geupeusan oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Lôn hana peureulée jeuet sapeue. Ha, keutika lôn peugah, meunyoe nyoe, meunyoe meuhase untuk tapeutreun si A, peutreun si B, keumudian na syufaat untuk pribadi, ilôn leubeh göt maté lôn daripada lôn cok syufaat pribadi nyan. Nyan lôn peugah, meunyoe memang syufaat untuk keupeuntengan bansa, pakon bék, nyoe adalah keuheundak daripada tabeurgeurak nyoe. Jadi, bék jak fitnah nyoe, fitnah jih lom. Ha, ban. Jadi nyoe nyang lôn maksud syedara lôn, bék sampai na haba-haba taturi ta aneuk miet ban rayeuk dum nyan, nyang ka hana tatu'oh-tu'oh ban, ka keugarang-garang hana tatu'oh ban. Ha, untuk tak dibaca, ditiek SMS, ditiek foto, taturi tan sapeue tan. Ha, phai, nombor itu ka tajok. Mantong kadang-kadang hana teupeue-teupeue ipeugah. Lheueh nyan ban tacék, lôn kucék sigoe-goe, ka gohlom tabeurteuman ngon jih. Kiban cara iteupeue, toh beurteuman bak FB mantong gohlom. Kiban cara ka iteupeue peue-peue nyang galak jih keu geutanyoe. Nyoe tanda-tanda Teungku, berarti nyoe aneuk peungkhianat, cucoe Panglima Tibang, atau nyang dukung peungkhianat inoe. Ha? Nyang mangat bacut, nyang teungoh meutép-tép, meutép-tép bacut nyan. Gohlom teuntée meutép-tép lagée rayeuk. Nyang kaya awaknyan, nyang peugah Muzakir Manaf CS nyan kaya raya. Ha, hana sesuai seperti tép-tép-tép nyan. Tapi gara-gara tép-tép nyan rela jak bela ureuëng ka jelas-jelas salah. Pakon han beukumpôi lé watée nyoe keupeuntengan rakyat? Oh, Teungku Sigi, Kamoe uroe nyoe meutinggalkan ilée nan simbol partai, kamoe meutinggalkan ilée simbol kapia. Nyoe kamoe beudôh saban-saban tanyoe untuk tapeutanyakan nyan, walaupun nyan panglima geutanyoe, walaupun nyan ka tangkat jeuet keu wali tanyoe, tapi uroe nyoe 15 thon ka peusoalan Aceh tambah kacau balau. Walaupun kamoe na meuteumé nikmat bacut sapoe, tapi sayang aneuk yatim dan janda, sayang TNA agam dan TNA inong hana dirasa bansigom Aceh. Hah? Nyoe lôn peugah, hana perubahan sapeue. Hana meujalan saboh sistem nyang beutôi-beutôi baku, nyang beutôi-beutôi menjamin kesejahteraan rakyat, menjamin pendidikan rakyat, menjamin rumoh rakyat, menjamin penghasilan rakyat, menjamin lapangan kerja. Hana, keu MoU Helsinki. Berarti hai Teungku Syeki, kamoe siap. Ha? Siap kamoe bergabung ngon droe mandum, siap. Uroe taluncurkan keunoe Banda Aceh mandum tanyoe akan talakée pertanggungjawaban bak Malik Imam CS dan Muzakir Manaf CS. Karena awaknyan kheueh nyang cok keuputusan daripada MoU Helsinki. Uroe nyan kheueh awaknyoe sampai Sinova beunari-nari, hana soe teujeuet sapeue-sapeue. Ipeugöt haba keudroe, ipeupeueng galak droe inoe. Hana soe nyang tantang jih. Uroe nyoe tatantang geutanyoe hai Teungku Syeki. Meunyoe na ureuëng lagée nyan. Ha? Nyoe meunyoe na lagée nyan bak talak ai kucom. Walaupun jih peugah droe ka ureuëng KPA, bak talak ai kucom. Walaupun jih peugah droe ureuëng partai, bak talak ai kucom. Karena nyoe adalah kepentingan bangsa ureuëng harôh tapeuseulamat. Syedara-syedara lôn mandum, nyoe ka sangat jeulaih. Bék dikira lôn ingin bermusuhan, hana ingin bermusuhan lôn. Bék dikira lôn keupeue ka peugah musuhan ngon bangsa ku. Ha? Ingin kuangkat harkat martabat bangsa ku nyoe 15 thon ka hana soe peureumeun. Maaf, watée lôn kheun hana soe peureumeun. Keunyataan lagée nyan. Ha? Geutanyoe hana saling menjatuhkan. Oh, na syara akan kubentuk teuntara inoe, teuntara ideh. Hana masalah. Asai keubaikan bangsa. Ilôn hantom lôn peugah pernyataan, oh, peuleumah-peuleumah. Karena lôn peugah mandum na bideueng. Na bideueng teuntara, na bideueng diplomasi, na bideueng aktivis, na bideueng macam-macam rada. Aleuh lôn peugah nyan. Soe-soe nyang meurôb bideueng lôn jak aju. Nyan jih nyang beutôi. Inoe nyang han jeuet tateurimong, sabe lôn peugah, GAM digantoe deungon na partai, berarti seakan-akan ureuëng partai tok nyang KPA, nyang GAM. Nyang han jeuet tateurimong meunan na KPA, seakan-akan ureuëng nyang KPA tok GAM. Nyan nyang hana tateurimong. Bék salah paham. I rakyat dum habéh cara ka geubantu tanyoe, sang-sang ka hana lé urusan. Ha, nyoe lôn peugah. Dan TNA agam, TNA inong nyang hana tatamong lam KPA nyang 3.000 droe nyoe, pat keuneuk dong. Hana tapeureumeun, bék tapeugah ureuëng-ureuëng nyan, ureuëng lam KPA pun hana meungalir saban. Nyoe nyang teujadi. Seudangkan nanggroe droe nanggroe kaya, meulimpah ruah sumber alam. Pakon lheueh MoU Helsinki nyoe hana saboh perubahan meuhadirkan konsep Aceh nyang beutôi? Pakon? Nyoe dasar. Tapi lôn hana peureulée lôn bahai nyoe. Nyang peureulée lôn bahai, kiban cara uroe nyoe bék luwah that taseumike, taanggab yue tajak meuramin sigoe, ramin beukheun rot ie mata, tajak beukheun pesta rot ie mata. Hah? Saban-saban tu. Kon keuseudihan teumakot han, kana hana ibi. Seudih geutanyoe bansa teumuprang mati-matian, bak ujong Aceh jeuet lagée nyoe. Nyan seudih. Kon lagée teungku-teungku nyang peugah, "Seudih kamoe kon kana hana ibi péng keu kamoe, tapi seudih kamoe kana meu-eu uroe nyoe." Aneuëk-aneuëk yatim geutinggai di ureuëng chik. Nyan yah dum hana teupat dum kubu. Rayeuk keudroe, hana soe peureumeun. Meunan cit, ureuëng inong janda nyang geutinggai di lakoe oleh para syuhada, oleh panglima-panglima Mualem kamoe dum. Geubeurah. Tapi hana soe ureuëng nyang geuman geuklik. Nyan kamoe seudih, kon droe ie mata hana meuteumé kamoe. Kamoe nyoe pasukan Teungku Syeki, kamoe nyang lindungi awaknyan Teungku Syeki. Nyan sabe peugah. Kiban kadang-kadang lôn peugah bék rhot ie mata, lôn mantong bisa meutép-tép ie mata até lôn deungoe. Tapi lôn bi seumangat keu ureuëng nyan. Bék neurhot ie mata Teungku meutuah tajak saban-saban dua Banda Aceh kali nyoe. Nyan ban sabe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Nyoe keuh saleuem lôn, saleuem, sapa kon lôn peugah saleuem bu até. Nyan lôn peugah, lôn saleuem bu até ka lôn deungoe tenda agam tenda inong, sabe lôn peugah saleuem bu até keu droeneuh Teungku. Saleuem bu até keu droeneuh Teungku. Meunan cit lôn peugah keu yatim, saleuem bu até. Nyan lôn nyang jeuet. Karena hana keubijakan bak tanyoe Teungku. Keubijakan bak Muzakir Manaf, keubijakan bak Malik Mahmud. Awaknyan nyang harôh tanggong jaweueb keu tanyoe. Kon droe lakée tanggong jaweueb bak lôn syedara-syedara lôn mandum. Nyan nyang peureulée neuteupeue syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék salah membahas. Bék na deungoe aneuk-aneuk miet nyang memang beutôi-beutôi hana tuoh saoh nyan. Hana tuoh lam seujarah ideologi Aceh Merdeka. Ban jeuet mantong. Até telepon di awaknyan, "Hai Teungku Syeki, nyan kon ureuëng nyang lam muprang. Meunyoe jih ureuëng muprang, dia mupok lôn siat. Tapi lôn hana lôn sampai lagée nyan, Teungku." Hah? Hai Teungku, bék sagai-sagai mupoh-poh beuh Teungku, lôn peusan. Ha? Lôn peusan sabe-sabe bèk meupoh-poh bak Teungku, bah ikheun keu lôn hana peue-peue, ék lôn theun. Meunyoe ék neunaseuhat, neunaseuhat saboh göt. Nyan, ha, nyan kai peugah hana lôn peugah ureueng. Nyang mandum itelepon lôn. Tapi lôn larang cit tanyong. Meunyoe kon dan lôn larang, demi Allah lôn larang, kon lôn peugah-peugah. Ha? Awaknyan ilakèe jak, bèk, hai Teungku lôn peugah. Hana peue Teungku, nyan ka lôn turi jih. Ka lôn turi jih. Meunyoe hana beureuhenti lom jak caci maki droen. Meunyoe hana beureuhenti lom jak kheun-kheun droen, nyan meurusan kamoe. Lôn kheun bèk Teungku, lôn mo ba-e bèk Teungku. Sabe lôn peugah, bèk Teungku. Meunyoe nyan neupeubuet, berarti nyoe saban geutanyoe nyoe ka tapeupeucah beulah lom. Malèe teuh, singoh akan ditayang oleh TV. Soe nyang akan bermasalah, soe nyang akan berefek lom Teungku meutuah. Bèk neulakukan nyan Teungku. Lôn ék lôn theun, lôn peugah. Nyan saban-saban, nyan sabe-sabe lôn peugah syedara lôn. Nyan karena Allah. Aci tanyong. Hana lôn peugah panglima wilayah nyoe, karena hana lôn kheun ilèe. Singoh watèe tapeugöt tim akan taseubut soe ureueng likot tanyoe mandum, teuntra-teuntra likot tanyoe mandum. Bèk ikira awaknyan na teuntra. Awak nyoe tu watèe lôn peugöt tim atau nyang kheun meunyoe komite atau kheun dewan, dewan pertanggungjawaban terhadap aksi dan turunan-turunan jih mandum sampai gantoe gubunur. Nyoe tapeugöt dewan. Ha, jadi eunteuk nyoe pasukan-pasukan TNA agam, TNA inong nyang hana tamong lam KPA, beudôh mandum tapeugöt sebagai tim penanggung-jawaban. Barô rakyat geujak deungon mangat. Barô ureueng-ureueng nyang simpatisan geujak deungon mangat. Nyoe teukeun kalon. Padub le na geutanyoe, TNA agam dan TNA inong. Nyang meunyoe tameuleu-leu, jeuet lôn peugöt untuk bak komite nyoe, watèe tanggai 20 dan 24 nyoe ka itamong untuk geutanyoe tasusun keukuatan. Ha, nyoe keukuatan nyang beutôi-beutôi uroe nyoe pike seucara beutôi-beutôi pike untuk nasional Aceh, nyang hana pike ateueh dasar KPA dan partai politik. Karena lôn serukan uroe nyoe, meunyoe nyoe ka teubeuntuk, maka KPA, PA nyan payah tiek lam krueng keudeh. Mandum anggota GAM akan balek keu geutanyoe. Nyang meunan cit partai-partai nyan, bah icok lé ureueng-ureueng nyang memang kon di dalam GAM, bah diselesaikan lé mungken na ureueng-ureueng carông, geutanyoe nyang kontrol awaknyan singoh. Semoga ketika memang Aceh harus lagèe nyoe, lagèe nyoe, maka geutanyoe minimal keukuatan GAM ka meukong lagèe sot lagèe teupula. Nyan nyang peureulèe takeuneuk peugah syedara-syedara lôn. Bèk taba ateueh nan KPA. Ha? Bèk taba ateueh nama partai. Nyan adalah rumoh hantu lôn peugah. Nyan inoe rumoh hantu nyoe, rumoh kuto nyan. Nyang ka lôn peugah sabe, keumbali keu rumoh GAM, nyoe rumoh mulia, nyoe rumoh para syuhada, nyoe rumoh nyang ka geupeugöt lé almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan, bandum panglima bansigom Aceh nyang ka syahid-syahid dum. Ha? Nyang ka lheueh lôn seubut, Panglima Ishak Daud, Panglima Rahman, peue kheun Rahman Paloh, dan peue kheun nyang keunan yue lom yue, nyang ka lôn peugah haba nyan kali tuwoe bacut tu, neuseubut yue ureueng droe mandum, dan yue Banda Aceh, Ayah Ni dan seluruh jih, bèk lôn seubut tu na nyang tinggai, kai peugah nyoe peugah jih. Neuseubut yue ureueng droe mandum, panglima-panglima nyang ka syahid, Abu Rafah dan seluruh jih, dan seluruh jih, Ahmad Kandang dan seluruh jih, neuseubut oleh droeneuh, neusampaikan bak syara-syara tu, bahwa uroe nyoe, nyoe keuh rumoh nyang mulia. Nyoe rumoh hantu, nyang rumoh KPA nyan rumoh hantu, nyang partai nyan rumoh hantu. Makna jih hantu lam bahasa Aceh Merdeka. Nyan bèk salah hantu. Ha, nyan kon rumoh tanyoe lah, nyang peureulèe keuneuk peugah. Jadi, ureueng nyoe tinggalkan KPA, tinggalkan partai, meunyoe meurasa droe ureueng carông that teumimak. Ha? Nyoe meurasa droe ureueng di dalam prang, meurasa droe ureueng nyang pernah disegan di dunia, teubiet gabong di dalam keukuatan droe tu, watèe tapeutreun Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS, harôh beuna peugantoe panglima. Kon lôn panglima ureueng ka tuha hai Teungku. Bèk peugah lôn galak keu panglima. Meunan cit Muzakir Manaf, meunyoe inoe ka geudeungoe su lôn nyoe, beusadar. Kon berarti geutanyoe seumu masa takeucam Muzakir Manaf. Ha, nyan bèk, tapi karena gobnyan ingin tapeuseulamat. Ingin tatarek gobnyan u luwa lam meutuha nyan. Tatarek. Nyan tujuan lôn. Peue hana peureulèe lôn peugah nyoe. Teungku Muzakir Manaf ka muphom peue nyang lôn peugah nyoe. Nyang ka muphom Teungku Muzakir Manaf. Kon aneuk miet-aneuk miet nyang hana tho pusat nyang respon haba lôn. Ha, nyoe lôn peugah uroe. Uroe nyoe nyang peureulèe tapeuseulamat adalah menjadi GAM nyoe saboh keukuatan. Keukuatan kontrol nyang lôn peugah, keukuatan nyang bisa meurubah keubijakan-keubijakan nyang hana pro keupeuntengan bansa tu. Nyoe tapeugöt inoe. Nyoe tapeugöt sistem inoe. Keutika na datang investasi nyoe, investasi jih sesuai deungon MoU Helsinki. Ha, geutanyoe jeuet tamutang péng keudroe, tapeukaya bansa tu dalam sumber alam nyang luar biasa nyoe. Ekonomi akan berkembang. Nyan keuh komando GAM nyang meuawasi dan mengontrol. Nyan barô na lapangan kerja ureueng mandum. Nyoe tapeuleueh bak partai, awaknyan nyang khop-khop aju. Tapeuleueh bak awak KPA, padu-padu droe, nyang laén peue lé lom. Ha, karena hana transparan, hana sesuai dengan sistem. Itu tapeugah sistem. Bèk kira itu bangai je tapeugah haba nyoe. Oh, nyang bangai that keu nyan. Ha, nyan. Alah, peue tapeugah? Itu tajak sikula, pat ijih ijak sikula tan. Itu tajak beuet, pat ijih beuet tajak kadang. Ikheun geutanyoe bangai that. Ha? Ipeugah nyan, nyan hana teupeue-peue, hai lé kulang nyan. Tapi peureulèe tapeugah beuna perbandingan. Ha, ipeugah lôn nyan ka deuk, ék nyoe lôn deuk. Ha? Lagèe nyoe wajah, lagèe nyoe bajèe, ék mungken ureueng deuk, ék mungken ureueng deuk peugah haba nyoe. Ilôn hai teungku, meunyoe untuk keu droe ku, keu aneuk droe ku, keuluwarga droe ku, mungken sampoe maté lôn ka sép. Hai teungku dukung meutuah. Ha, sampoe maté lôn ka sép. Tapi nyang kupike keu droe-droe nyoe, hai teungku. Ha? Keu droe-droe nyoe, uroe nyoe hana soe pike lé. Nyoe lam sisa-sisa umu lôn nyang lôn pike. Beuneupaké droeneuh. Bèk jak nilai lôn. Jak nilai macam jak kheun keu lôn. Sesuai ngon wajah jih ngon wajah lôn. Meucéh kuat peugah nyan ngon aneuk miet. Ha? Tapi nyan sebagai perbandingan, beuneutoh antisipasi oleh ureueng droeneuh. Peue hana kaca bak rumoh jih? Ha? Sampai hana itu, hana itu rirau jih. Peue ka sempurna that wajah jih nyan? Ha? Ha, nyan dan laén-laén. Kon keu untuk sidroe dan keu ureueng-ureueng laén. Na sikheun-kheun macam-macam. Ha? Jak keuneuk bandeng, nyoe ban geutanyoe mantong jeuet kheun. Kon mubalek batang, nyoe nyang pengkhianat. Ha? Nyan memang beutôi-beutôi hana utoh lé peugah pih. Roh meuulang keunan, roh sida peugah sibacut. Karena nyan takot jeuet keu peunyakét. Ha, seumoga kon peue-peue. Bèk sampai droe itu dimusuhi oleh ureueng mandum. Nyan lôn maksud meunyoe jih hana siap untuk igabong, iduek bak sagoe keudroe. Ha, inonton keudroe. Nyan nyang lôn maksud, bah beugerak rakyat, bah beugerak TNA bak sagoe-sagoe nyang hana tamong lam KPA. Ha, karena nyoe hana tom na undangan. Bah sigoe, bah Teungku Syeki nyang undang. Undang untuk bersama-sama u Banda Aceh. Tameu-eu keudroe di Banda Aceh. Ha? Nyang penting teungoh bèk melanggar hukum. Nyan sabe lôn peugah teungoh teuingat. Nyang lôn serukan, bèk na pelanggaran hukum, bèk na kekerasan. Geutanyoe tajak sebagai bansa Aceh nyang santun, nyang jeuet keu contoh kepada bansa laén. Geutanyoe beubeutôi meubareh até tajak. Ha? Beulagèe beutôi-beutôi geutanyoe nyoe beudieu oleh dunia. Ureueng Aceh hana anarkis. Ureueng Aceh nyoe beutôi-beutôi meununtut keadilan. Nyoe ureueng Aceh beutôi-beutôi hana pikiran-pikiran nyang meurusak. Nyan neujaga. Nyan teungoh teuingat lôn. Ha, jadi nyoe nyang peureulèe neujaga. Insya Allah, masalah izin, masalah peue mantong, nyoe akan taurôh bersama-sama. Meunyoe geutanyoe troh ramé-ramé, hana teumakot, Teungku. Nyan lôn peugah bak droeneuh, nyang penting geutanyoe tajaga. Peue protokol kesehatan nyan tajaga, taba masker. Ketika geutanyoe han sép masker, ya harôh ijok lé pemerintah, harôh ijok oleh polisi, harôh ijok oleh TNI. Awaknyan na anggaran, rakyat hana sapeue na. Ha, meunyoe peureulèe ureueng beurapi beuseulamat lam kerumunan, ijoklah masker. Ha, jadi nyoe eunteuk akan tabahas sama-sama. Jadi bèk na nyang teumakot, bèk nyan jipeutakot droe eunteuk lé awak peucuak-cuak nyan. Nyan bèk neujak, nyan hai diurôh jih eunteuk nyan. Na ureueng nyang ka idrop mantong hai idrop. Ha, nyang ka idrop-drop urusan laén bèk neujak urôh bak lôn. Nyang kon tanggung jaweueb lôn, tanggung jaweueb si Malik. Gara-gara ipék bendera bèk neujak urôh bak lôn. Ha, tapi meunyoe geutanyoe ka na keukuatan GAM peunoh, meunan syedara-syedara geutanyoe bermasalah, langsung tajak. Tatanyong, hai, meunyoe nyoe mantong masalah peue ka drop syedara kamoe. Jeuet takheun, uroe nyoe awak KPA hana ipike karena hana adoe droe nyang idrop. Uroe nyoe awak partai hana ipike karena hana syedara droe nyang idrop. Awak nyoe Puteh Muzakir Manaf dan Malik Mahmud hana ipike syedara-syedara lôn, karena kon ureueng nyang toe-toe jih idrop. Tapi ureueng nyang toe-toe jih idrop langsung troh. Ha, nyan realita. Maka beudôh Teungku. Beudôh Teungku, nyoe hana lé tulông tu'oh peugah haba, saudara. Nyoe lôn peugah, nyoe leumah. Hana lôn teumé sehé lôn. Nyoe karab poh 9. Nyoe dinoe di lôn bèk lé lôn meujerit-jerit. Ka neupahami lam video-video mandum. Nyoe tapeugöt kiban cara konsolidasi. Nyan, ilôn hana mungken han roh lôn peugah. Karena nyoe ada situasi nyang harôh tapeugah. Dan lôn himbau mandum syedara-syedara lôn di Eropa, beusaboh droe. Bèk na curiga fitnah terhadap aneuk bansa. Wahai syedara-syedara lôn, khusus di Malaysia, meusaboh droe. Nyan sentral, nyan simbol adalah persatuan dan kesatuan bansa na bak droeneuh hai Malaysia. Maka ureueng-ureueng droe bèk neupake-pake. Meunyoe hana galak urusan nyoe, neuseungab mantong neuduek bak sagoe. Meunyoe droe carông peubuet, peubuet laju. Ha? Meunyoe jeuet neudukong, bèk neudukong. Meunyoe jeuet neudukong, neudukong laju. Nyang bèk leumah adalah sama-sama keudroe-droe saléng muprang lam FB. Nyan nyang bèk na. Nyan nyang bèk na syedara lôn. Oh, hana mangat jikheun keudroe neuseungap laju. Bèk neubalah lé. Berarti nyan ureueng Aceh nyang hana muphom. Neukheun, ilôn seuréng that itamong lam grup, nyan habéh lucu. Siat itamong grup. Meunan lôn balah bacut, pram. Ha? Sidroe dua droe habéh. Pap, iteunak kapuai. Iteunak habéh, ba, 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 mu. Ha, nyan keuh meunan-meunan contoh jih. Oh, ingin lôn meunyoe kon meunoe hanjeuet, meunyoe kon meudeh hanjeuet. Oh, sineuk aneuk beudé nyan su. Nyang kheun nyan. Ha? I gob meudeh meunoe ka lheueh peubuet. Lagèe jeuet droe. I tanyoe uroe nyoe hana takeurahkan untuk peubuet peutrok, peubuet troh aneuk beudé. Inoe uroe nyoe na ruweueng untuk keukuatan rakyat. Nyan tok-tok jeuet. Karena ingin taselesaikan perdamaian nyoe dengan cara damai untuk kepentingan bangsa. Meunyoe ka lheueh jalankan nyoe nyan kepentingan kelompok, malah dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka, dipeuhanco konsep Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Ha, nyoe nyang peureulèe tapeugoe keumbali. Ha, jadi nyan beujeulaih. Ha, wahai syedara lôn mandum, lintas barat, Aceh Tenggara, beudôh rot kali nyoe. Beuteupeue bahwa nyoe hana berbeda-beda di antara kabupaten. Ha, lintas barat sampai troh Banda Aceh dan Sinabang dan Sabang. Wahai lintas timur, ha, TNA Agam, TNA Inong jijeuet sagoe dan masyarakat, mahasiswa, meusigoe mandum. Mahasiswa, teungku-teungku dayah, santri-santri meusigoe mandum. Ha? U Banda Aceh tatreun, bah beuteukeujot teuma ureueng nyan. Tanggai 26 buleuen 3. Jak deungon keusadaran. Meunyoe na cara neumita cara ongkoh babah ngon neupeugah. Tapi bèk neupeugah bak lôn. Lôn hana keumampuan nyan. Nyan bèk eunteuk. Kareuna lôn ka lôn meusumpah, lôn hana lôn teurimong péng dari soe mantong. Nyan lôn ulang lom. Lôn meusumpah hana lôn teurimong péng dari soe mantong meunyangkot deungon urusan-urusan lagèe nyoe. Nyan lôn peugah, meunyoe urusan bisnis lôn hana payah uruih gob. Ha, udép nyoe toh na cara droe tamita raseuki, asai bèk tapeungeut bansa deungon tamita raseuki, bèk tapeungeut ideologi itu. Nyan nyang penting. Bèk jak uruih toh bak toh ié di awak nyan. Ha? Bèk jak uruih nyan toh-toh keunan, jak curiga toh macam-macam. Nyan dilap. Watèe tapeugot teuntang Aceh, péng bèk tamita sahoe lé. Ka taduek keudroe. Kiban cara lôn beutahan untuk kujép kupi hana péng. Meuhana kumita, tapi kon kupeubloe nanggroe, kon kuakhianati bansa, kon kuakhianati peujuangan. Lôn kumita, deungon cara droe Allah buka raseuki. Nyang hana tathèe-thèe troh Allah jok. Ha, nyang kupeugah. Jadi bèk jak kritik troh bak tanyoe keuluwarga geutanyoe jak kritik di ureueng tu. Kon dilap. Tapi takritik Meuntre Malik Mahmud, takritik Muzakir Manaf, iji wajar, iji nyang harôh tanggong jaweueb teuhadap Aceh. Bèk salah jép ubat, hai teungku-teungku. Ha? Peugah gob bangai that. Droe teuh hana meu'oh saoh tapeugah lé gob bangai. Ha, jroh keuh bah? Nyoe neuh ka iteubiet ulôn. Nyoe barô, keumudian lôn sese lé droeneuh. Kru seumangat. Aneuk rantau dari Arab, subhanallah, aneuk rantau di Arab. Lé nyan Yuyun. Yuyun. Ha, lé nyan keumudian, ha, Imran Pasè na tamong, ha, jroh teungku, neutamong laju hana meudalèe. Beuteuhah ulèe neubacut. Ha, bèk lé sampai meuciptakan mupake-mupake. Imran Pasè. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan teungku meutuah. Walaupun neukheun keu lôn cit mantong lagèe nyan hana peue. Lôn kumeudoa droeneuh, walaupun droeneuh nyan ka jeulaih-jeulaih neuikot peungkhianat nyan. Ha, hana meudalèe, maka lôn kheun nan droeneuh, ka na neulewat. Ha, bèk enteuk kan kiran kuakheun-kheun nan droeneuh. Karena ka lewat bak secara langsung, lôn kheun. Ha, jadi nyan teuk bèk sampai geutanyoe teujadi keukacauan gara-gara su-su droeneuh, hai Teungku Imran. Ha, lôn peugah, lôn mohon droeneuh meunyoe hana siap deungon keukuatan rakyat untuk tapeuduli untuk keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan bansa Aceh, neuduek bak sagoe. Nyan droeneuh kan tamong. Nyan hai syedara lôn kon kana lôn jiji, kana ka itamong, memang kiramat. Meunyoe hana tapeugah hantu, peugah, hana tajeuet peugah teunang jih. Ha, badai-badai. Ha, Muklis Yusri, Garut. Ha, Krueng Lubok. Ha, jadi nyan lagèe nyan, kaseb lôn seubut sigoe teungku nyan hana sadar-sadar geucit. Ha, Alvaro. Ha, jadi nyan neuurôh droeneuh maséng-maséng teuntang teungku nyan. Bèk lôn kheun lé, enteuk galak that bang lôn kheun-kheun. Ha, hana bak jih hana kaca i rumoh nyan. Hana itu'oh lôn muka droe. Ha, jadi hana peue. Dira Tabir, Arul Rona. Jadi bèk lé lôn meukheun keu jih, atra ka lewat, berarti kan tupeue na jih dalam nyan. Ha, Aneuk Rambo, Adi Ilyas, ha, Adi Jalil, nyang teubiet lôn ru'oh lôn. Ha. Nyoe ya hukôm lôn ngon jih. Maka habéh pasal lôn takheun ulang-ulang jih. Memang hana tatu'oh ban jih. Jadi, badai-badai, Dira Tabir, ya, jempol. Bang Din, lewat ju sambil lôn meurukok lôn lakèe meu'ah. Tasya, Tasha Pasè, kru seumangat lagi nonton. Abi Rusli Ismail. Raja Tunggang. Teungku Mahdi, nyan tu. Kai kheun keu teungku nyan tu. Jadi, u mandum peuhai teungku nyan ka tinggai sidroe. Cuman mantong jih na memang ureuëng ka batat ulée hana gleh lé. Ureuëng ka hana gleh ulée, hana teupeue kadang peue jok lam ulée. Peue keu kadang teumakot hana breueh cok uroe kan, untuk teumagun bu kan. Ka beu-o jak mita-mita cara lagée gob, ka mangat ikot-ikot lagée nyan. Ka keuh nyan dub ka ureuëng kiban keu jih hana tatu'oh peugah ikheun, tapi mantong cit jak bela nyan. Itu teungoh tapeuteupat. Teungoh tapeuteupat teuntang Aceh. Maka tahôi, wahai syedara lôn nyang na di dalam KPA, neubeudôh droe nyoe tapeugah keukuatan rakyat. Neubeudôh. Untuk geutanyoe taselesaikan persoalan Aceh ka 16 thon hana selesai-selesai. Ka tajok bak peureté nyan ipeukaya aju-aju, ipeukaya aju, ipeungeut aju-aju. Akhé jih sampai rakyat hana beudaya. Meunyoe maken tabiarkan lagée nyoe, bansa sisingoh hana lé ék beudôh meusipat, meusaboh, meusimeté hai teubiet lé rumoh. Nyan akan teujadi meunyoe hana tajak bagah-bagah Teungku meutuah. Aneuk Seulawah, kru seumangat. Teungku Mahdi. Jadi, kru seumangat mandum. Dedek Nat, Abdul Aziz, subhanallah. Lôn kirém saleuem keu droeneuh, wahai TNA GAM, TNA inong mandum wilayah nyang ka lheueh neunyatakan droe mandum siap. Nyoe lôn seubut nan-nan droe mandum ka ituri-turi mandum bansigom Aceh. Tapi hana lôn seubut lé, pajan cit lôn seubut, watée tapeugét untuk nan jih komite atau dewan yang bertanggung jawab terhadap aksi dan tanggung jawab terhadap masalah nyoe tajok keu ulama. Dan terhadap peue mantong nyang teujadi, geutanyoe akan tapeugét komando. Komando beumeukab lagée sot, nyang beumuphom. Meunan cit, ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh na lam KPA, beu-o bak geuteubiet hana peue, bah tinggai laju. Nyan berarti hana peue tapaksa that pih. Tapi di lôn sibagai ureuëng tuha, lôn bithée. Lôn bithée nyan KPA nyan ka jeuet keu rumoh hantu. Droeneuh kon hantu. KPA nyan rumoh hantu. Nyan meunan cit partai politik. Nyan PA nyan ka lheueh peungeut bansa luar biasa. Nyan ka jeuet keu rumoh hantu cit. Kon ureuëng-ureuëng droe kadang hantu. Keubijakan nyang na di dalam partai nyan, inoe sering dipeungeut rakyat. Ban. Jadi arti jih, deungon hana diselesaikan MoU Helsinki nyan, berarti nyan secara umum dipeungeut rakyat. 16 thon ka. Karena nyang selesaikan MoU nyan kon partai. Nyang selesaikan delegasi GAM. Uroe nyoe GAM ka hana lé. Malik Mahmud kon ka jeuet keu wali, kon ateueh nama GAM. Ha? Wali nanggroe nyang dibentuk lé awak nyoe lé awak partai. Muzakir Manaf kon lé panglima. Ka icok jih sebagai wakil gubernur, ketua PA, ketua KPA. Nyan lôn peugah lagée na. Jadi hana ureuëng nyang selesaikan lé teuntang Aceh. Nyang na nyang meukhém-khém keudroe Jakarta. Ha? Ya tanyong ka lheueh lôn peugah nyan, nyang ka neuteupeue droe mandum. Ka lheueh neuteupeue inoe, peureulée lôn peutrang bak aneuëk-aneuëk bansa lôn nyang na di dalam KPA, nyang mungken gobnyan beutôi-beutôi hana geuteupeue. Neuteubiet, neuteubiet tapeukong droe teukeulayi. Nyoe nyang lôn maksud. Peue salah lôn peugah? Oh, ka neupeugah rumoh hantu kamoe? Hai, kon droeneuh, droeneuh ureuëng mulia, tatitipan daripada amanah wali, ka lheueh geudoktrin, ka lheueh geupeusumpah, kon droeneuh ureuëng hina, rumoh nyan hina. Droeneuh ureuëng mulia, tapi na tamong bak rumoh hina, droe-droeneuh akan hina. Nyan nyang lôn maksud, Teungku. Jadi bék salah paham, até lôn peugah nyoe kon keupeuntengan lôn. Keupeuntengan droe lôn angkat harkat martabat droeneuh nyang ka peunah diseugan dunia. Hah? GAM nyan ka peunah diseugan di dunia. Syedara-syedara lôn mandum. Hah? Bék na jak ikot ka jeulaih-jeulaih awaknyan peukaya droe, kaya luar biasa, irom teumé tetesan bacut ié kupi beungoh. Bu guri beungoh. Meuteumé rukok Marlboro. Ka jeuet keu asèe peulacak droeneuh. Kon weueh that. Nyoe nyang lôn inginkan droe-droeneuh nyoe, keumbali keupada peue nyang ka geuamanah oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Peue nyang ka geuamanah oleh para syuhada. Peue geuamanah? Hah? Na teuingat geuamanah? Hah? Aci, meunyoe hana teuingat, lôn peugah, walaupun hana paih lagée nyang geupeugah nyan. Tapi kira-kira lagée nyan. Hai, peujuangan nyoe kon jak mita keureuja. Kupeurunoe gata nyan muprang kon jak mita keureuja bak bansa laén. Peujuang sampai merdeka. Hah? Kupeurunoe gata dalam ilmu politik, politik Aceh, kon yue jak damé, tapi damé untuk meunang, untuk merdeka. Nyan mat, nyan geukheun. Meunyoe gata tapeugah droe teuh ureuëng muprang teuga that, keuadaan Aceh 16 thon ka lagée nyoe, peue hana malée? Ta-eu panglima jipakée mirah putéh meusaboh badan, hana malée keuh? Hah? Meunyoe droe keuh malée, peuseulamat panglima teuh nyang ka teungoh rhot lam buan tuha. Kadang-kadang kon rhot peureulée tamong droe. Keureuna deumi péng, kon rhot, gob rhot. Nyan, hai syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe kheueh nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum, hai syedara lôn, baik nyang na lam KPA, baik syedara lôn nyang na lam partai politik, PA khusus jih. Pakon lôn peugah? Kareuna nyang PA nyan sabe peugah, nyan partai aneuk syuhada, nyan partai darah peujuang. Deuh. Buet peungeut para syuhada, buet peungeut aneuk-aneuk yatim dum inan. Ha? Maka jih, PA nyoe beusadar. Jok keudeh PA nyang keu ureuëng laén deh, nyan, beudôh teubiet droe dulu. Bah imat Jawa peue aktivis peue. Jihnyan baru tadukung geutanyoe meukitan ka beutôi. Meunyoe ka deungoe konsep GAM, bék jak tamong konsep laén. Ya awaknyan tu. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, jak berkoalisi dengan Gerindra. Jak berkoalisi, alah, emang beuh. Nyan peue hana teuingat droeneuh? Hah? Berarti partai PA nyan kon partai aneuk syuhada. Partai ureuëng poh aneuk syuhada. Ha, bék hana teupeue. Nyoe wajéb lôn peugah. Ka ék lé lôn peutheun. Lôn peugah nyan. Agar beudôh beusadar. Bék ék dipeungeut sabe-sabe. Hai, meunyoe peureulée gubunur, peue kheun, Muzakir. Meunyoe peureulée gubunur, meunyoe han ék tapeuék, hana payah kampanye ék tapeuék. Tapi dong bak garéh peujuang GAM. Meunyoe han ék tapeuék jih gubunur, koh takue bila peureulée. Tapi tinggaikan lé PA, tinggaikan lé KPA. Ék lewat independen. Keuneuk kalon sigoe. GAM dari GAM ék. Arti independen, GAM hana partai. GAM cit meuhana payah kampanye. Keutanyong. Nyang ka kupeugah, hai jeuet. Kana ipat na sumbot peungeut-peungeut, hai jeuet lagée nyan. Kana u mandum wilayah akan setoran, jeuet bupati na setor sikét nyoe. Hana payah gubunur ka kaya. Hah? Hana payah meunang ka kaya. Nyan nyang peureulée, bupati dari partai PA umpama jih, di Bireuen. Nyang kana, nyan di bawah layat, kana nyang ka doh keudroe. Mahar peue? Jeulamé, ha, jeulamé. Nyang kana, maka hai teubiet nyan. Si mat that mita péng rot nan. Nyan lôn peugah. Lôn beurani debat. Ha. Nyoe hana ék kuploh masalah nyoe. Aci keu lôn jaweueb. Ha? Nyoe harôh kupeugah syedara-syedara lôn mandum deumi tapeuseulamat bansa teuh. Hana peue teumakot keu awaknyan, meunyoe awaknyan peugah droe GAM, han akan dibantah haba-haba geutanyoe nyoe. Kareuna haba nyang ateueh garéh tapeugah, haba ateueh amanah tapeugah. Nyan, na jeulaih? Hah? Aci kirém haba lôn nyoe bak si Malik ngon bak Muzakir Manaf. Aci kirém haba nyoe sigoe. Ka lheueh na nyang telepon, ka lheueh na nyang telepon. Até tabi haba, bak tanyoe punyueng. Ho, bak tanyoe troh keudeh hana droeneuh peugah. Ha, jadi uroe nyoe, bék itong dari peue nyang tarencanakan. Peue? Peutreun Malik Mahmud sebagai wali nanggroe nyang ka 15 thon hana diselesaikan masalah Aceh. Bék jak peugah nyoe, jak peugah jih lé. Hana peureulée deungoe lé. Ka sidroe. Dua, peutreun Muzakir Manaf sebagai panglima GAM. Ha? Hana jak deungoe, kareuna aneuk yatim, TNA GAM, TNA inong, u mandum hana soe pakoe, hana soe peureumeun. Tugaih panglima uroe anggota. Bék uroe ureuëng partai. Lhée, Nova, hana peue ka meunari-nari ateueh peundeuntaran bansa kamoe. Ha? Hana mubi watée. Lam geurakan nyoe kah wajéb treun hai Nova. Nyang peugah, ka treun göt-göt, apo treun paksa? Nyang peugah, lhée boh ho. Nyang beurangkapeue ho jeuet iba, beurangkaho jeuet iba. Ha, lhée. Nyoe kheueh nyang sumber harôh talakée tanggung jaweueb. Hana mungken ku lakée tanggung jaweueb bak aneuk manyak nyan. Itu peue droe, peue talakée tanggung bak jih. Habéh gura aneuk manyak nyan. Ha? Sok lagée ingin peugah haba. Alah, hai man. Tapi teutap, Lôn ingin beusadar aneuëk-aneuëk lôn nyan mandum, teungku-teungku lôn nyan mandum. Bék neupake-pake, beujroh-jroh, neumeugöt-göt neujak, nyak pakat jép kupi. Hah? Neujak neubi kupi-kupi susu, mangat neubi manok guréng. Neusampaikan beugöt-göt, seumoga beusadar. Kadang-kadang nyang hana janji-janji, kadang sapeue ka meuteumé. Tapi bak peugah haba lagée ureuëng ka meuteumé teuga that. Hah? Jadi nyan nyang peureulée lôn bi pahaman. Bék neupake, meunyoe neupake nyoe hanco tanyoe teungku, malée teuh. Nyan lôn harab, bah teunak lôn, bah caci maki lôn, barangkapeue jikheun keu lôn. Tapi meunyoe ék neunaseuhat di ureuëng droe, neunaseuhat. Bék harôh lôn nyang naseuhat awaknyan. Kan doa kan watée luwah lôn naseuhat. Nyan naseuhat beugöt-göt. Bék sampai karu-karu. Geutanyoe malée teuh gob. Akan dilôh ngon media nasional, dilôh akan media internasional. Soe nyang teungoh karu, nyan akan dilôh syedara lôn. Maka jih lôn theun bék sampai nyoe teujadi karu-karu. Meunan cit ureuëng-ureuëng laén pasti geuteupeue cara pikeran lôn. Maka jih walaupun emosi han geulakukan cit saban. Nyan, tapi meunyoe di Malaysia takalon bansa laén, keutika bansa laén dihina bansa droe, hana ipeupreh, walaupun apapun resiko nyang dicok ini. Nyan baru. Walaupun lôn teutap lôn naseuhat keupada aneuëk-aneuëk bansa lôn nyang na di Malaysia, bék mudah that teuprovokasi, neusaba cit keutika na pihak-pihak kadang-kadang, kadang teubinasa pribadi-pribadi. Tapi bansa lôn di Malaysia, apapun resiko demi dijaga harkat martabat bansa, bék sampai di dalam nanggroe tameuklok-klok. Bék dong pake sama droe-droe tu. Nyang peureulée taselesaikan masalah peue nyang gohlom selesai. Bék jiyue selesaikan, bék lakée tanggung jaweueb bak lôn. Watée hana selesai, ye, wadroe lôn peugah, Malik Mahmud CS, nyoe ka takheun CS na peue-peue nyang aktif ngon jih. Berarti na Dato Jenny dan laén-laén neumita keudroe. Bak lôn kheun Muzakir Manaf CS, berarti na sa dua lé. Likot nyan neumita keudroe. Nyan bak ureuëng nyan talakée tanggung jaweueb. Peue secara kabupaten, peue secara kecamatan sagoe, dan nyan beusadar awaknyan. Bék ipeungeut bansa sepanjang masa. Nyoe nyang lôn peue salah? Ilôn siap maté lôn peugah haba nyoe demi ureuëng droe. Nyang lôn peugah sabe meuulang-ulang. Lôn meudoa bu droe nyoe beusadar, peue nyang ka irasakan di peungeut bansa beumudah ilakée meuáh laju. Ha? Nyoe, seumoga keutika awai ilakée meuáh, umpama jih. Ha? Ilakée treun droe si Nova nyan seucara göt-göt. Ha? Bisa saja, hana payah beutreun, ka treun keudroe. Kan meunan, meunan cit Malik Mahmud geupeugah peunyataan, meunyoe meunoe hai teungku-teungku dum bansa lôn, lôn hana mampu. Lôn duek sibagai wali. Nyoe kon wali seumeu udeb, walaupun jijok di awak PA lôn seumeu udeb, tapi lôn hana mampu neujok bak ulama. Item kheun lagée nyan. Hai teuh, mangat that inan, nyan cita-cita jabatan paling tinggi inan. Hah? Nyan cita-cita. Meunan cit Muzakir Manaf. Wahai teuntara-teuntara lôn mandum. Aneuëk-aneuëk lôn mandum. Droe-droe nyoe hai lôn saweue. Uroe nyoe berarti lôn hana mampu lôn uroe droe. Lôn treun uroe nyoe. Hah? Taduek rapat. Akan tajok keu panglima nyang cocok, nyang mantong muda, nyang mantong sehat. Na item jikheun meunan. Nyan jikheun meunan lôn acom Muzakir Manaf. Meunyoe memang na keinginan gubunur geutanyoe akan tapeuék, hana payah pakai konsep Indonesia, jeuet tapeuék. Nyan meunyoe beutôi-beutôi, tapi nyoe ka 16 thon ka, hana jak deungoe lé. Hana jak deungoe lé hikayat uleue. Hah? Hana jak deungoe lé hikayat uleue nyan. Nyan nyang peureulée neuteupeue lé syedara-syedara lôn. Nyoe sibeulom cit hana lé lôn peugah, ka na neuteupeue droe mandum. Mandum nyang droe peugah nyan ata lôn peugah. Nyang mandum ata lôn peugah, ata droe peugah. Tapi lôn peugah lom agar bék iplueng pikeran droe. Nyang lôn peugah. Ha, maka oleh sebab nyoe, lôn hôi keupada aneuëk-aneuëk lôn, nyang walaupun droeneuh kamoe hana meuteupeue peue droe peungkhianat, peue peungkhianat, peue dukung peungkhianat. Meunyoe dukung peungkhianat ka jeulaih. Ha, nyoe beusadar. Nyang dukung-dukung peungkhianat nyoe beusadar. Ha, beudôh tameusaboh droe teuh. Tapi nyang aneuëk cuak, aneuëk nyoe hana tateupeue, hana takheun. Ha, nyang kadang-kadang ijih hana ipeubuet, tapi icela tanyoe. Nyan le that. Watée taeu bak status bendera burak singa, singa burak dan seterusnya. Nyan watée peuleueh haba tu, oh, ma peudeh-peudeh tu. Nyang gohlom teuntée nyan. Ha, status mantong. Tapi hana takheun. Sagai hana takheun teungku. Kadang cit beutôi ureuëng keucewa brat. Tapi keutika keucewa brat berlarut-larut untuk meuhina. Ha? Ureuëng keureuja, Ureuëng peugah, nyan pih han jeuet tapeugah lé ureuëng keujak brat. Nyan kon lé, memang ka dasar nyan. Nyan meudeungoe syedara. Tapi lôn himbau keupada droe, wahai aneuëk-aneuëk lôn. Baik neutem peubuet hana neutem peubuet, paléng ka lheueh neupeubuet luar biasa. Ha? Beudôh droe. Glong timang bak garéh droe. Glong timang. Untuk talakée tanggung jaweueb. Bak Muzakir Manaf CS, Malik Mahmud CS, bak Sinova. Karena lhée sagoe nyoe keuh droe nyang tanggung jaweueb droe. Han jeuet talakée bak polisi. Han jeuet talakée bak TNI. Han jeuet talakée bak Pangdam, han jeuet talakée bak Polda, han jeuet talakée bak Polres, han jeuet talakée nyan hai Teungku. Hana urosan awaknyan. Awaknyan lagée amanah konstitusi. Dipeurintah jeuet Pangdam di Aceh, menjalankan tugaih di Aceh. Menjalankan Polda, menjalankan Polda di Aceh. Meunyoe na urosan hana cocok geutanyoe, tanyong bak si Malik. Tanyong bak Malik, pakon jeuet lagée nyan? Nyan baru cerdas. Bék yom paké teungoh polisi. Hai Teungku Syeki, meunyoe droeneuh beutôi-beutôi, jak tantang polisi. Oh, lôn kon na lôn pasan bajée, peue kheun, bajée peluru meusaboh badan. Atau na iéleumé hana lheueh. Habéh teuh. Hana kutem lom nyoe habéh konyol lagée nyan. Kon ka bangai that teuh. Jadi nyoe nyang peureulée. Maka sumber tacok nyoe. Sumber na bak si Malik. Sumber na Muzakir Manaf. Nyan awaknyan nyang talakée tanggung jaweueb. Dijeuet. Aci meunyoe jeuet sigoe, peugah diskusi, seminar, ha, dengan debat terbuka. Siarkan bak TV. Meunyoe jeuet, tanpa kubah konsep, kutoh peugah. Peue pakai bahasa Inggris, pakai bahasa Inggris. Peue pakai bahasa peue, pakai bahasa peue. Bék jak peugah nyang nyoe kon moyang-moyang. Aci tanyong sigoe, ijeuet. Bék. Alah, hai mampu, bék kapeungeut lé rakyat, nyan mantong keinginan kamoe. Kaselesaikan masalah, bék katamah-tamah masalah di Aceh, nyan keinginan kamoe sebagai bangsa. Ha? Nyan beuteupeue oleh droeneuh. Ha, ka poh 9 lewat 15. Jadi, lôn peugah lom, lôn peugah lom, kiban cara untuk geutanyoe peunanggung-jawaban terhadap aksi. Kalau lôn peugah hana peue teumakot. Hana peue teumakot, neujak laju tanggai 26 ka final. Apapun hana izin, na izin jak. Nyan tajak saban-saban. Dan tatanggong jaweueb saban-saban. Karena nyoe hana akan na huköm nyang meulanggar, nyang meularang ateueh keukuatan rakyat. Hana lom na huköm lé di dunia nyoe. Meu internasional, meu nasional, lokal hana. Asai bék anarkis. Asai bék peugöt peulanggaran-peulanggaran huköm deungon segala macam kan tu nyang meulanggar bék lakukan. Ha, nyan nyang bék. Meunyoe geutanyoe tajak deungon biasa, jaga jarak umpama jih mantong, peraturan prokes nyan, jaga jarak. Lagée diatô beumubaréh tanyoe. Goh jih beupeunoh Banda Aceh. Ha? Beupeunoh beukeuleng-keuleng Banda Aceh, beukeuleng. Sijauh geutanyoe hana tapeugah polisi han jeuet jak kheun barang kapeue geutanyoe. Han akan dihadang geutanyoe. Ha, awaknyan hana hak ai. Apalagi tajak bak rumoh wali nyang rumoh nanggroe Aceh. Ha? Nyang hana bak teumpat laén. Nyang uroe nyoe rumoh wali nyan hana difungsikan. Ha, hana meudaleh Teungku, bék na ureuëng peutakot. Nyoe akan tabeuntuk untuk dewan. Akan lôn telepon droe-droe nyoe nyang ka lheueh meujanji siap. Mandum wilayah-wilayah. Teuntra agam, teuntra inong, meusaboh. Asai neujak, bék neujak, arti jih, tapakat hai-hai nyang hana dalam konsep nyoe. Jak nyoe untuk beutôi-beutôi lagée tujuan nyoe lé tapeugah ilée. Maka jih mandum teuntra-teuntra agam dan inong, untuk bak tanggai 24, tameusaboh. Tanah nyan tapeugöt saboh dewan pembahasan tentang peue mantong nyang teujadi terhadap aksi tanggal 26 buleuen 3. Ha, keutika singoh ka meusapat na ureuëng nyang leubeh muphom daripada lôn, jeuet ureuëng nyan untuk jeuet sibagai keutua keumando nyan. Jadi kon lôn, bék neukira untuk nyoe lôn kon. Berarti kon ateueh nan lôn teuk aksi nyoe. Oi lôn mibi peugah haba, lôn peugah haba bak video. Nyang beuneumat haba syedara, nyoe kon moyang. Teutapi keutika teuk nyoe ka teungoh ingat, até lôn peugah droe teungku, droe teungku, bék neupeuleueh lé bah buet droe aju, nyoe peue mantong ikheun bék na pike. Tapi lôn teutap peugah taduek ilée. Soe teupeue na senior-senior nyang ureuëng nyang leubeh tampil lom, nyang leubeh menguasai lom teuntang Aceh nyoe. Ha? Bah geumat lé ureuëng nyan. Lôn ikot, lôn dampéng. Hana masalah. Ilôn hana bati bék na kira lôn, lôn peuleueh droe. Kon, untuk macam ipeugah, tapeugah meunoe salah, tapeugah meudeh salah. Nyoe ka meunoe, nyoe ka meudeh, nyoe ka hana tajak tapeugah. Bék droe lôn, ka neupeuleueh droe. Na saja. Ha, nyoe keuh maka jih dikheun di sibahagian ureuëng, hai Teungku, bék that na pike keu ureuëng-ureuëng nyang sidroe dua droe teuk sagai nyan. Ha? Lôn, watée lôn ié droeneuh, ha? Weueh watée na pike keu ureuëng sidroe dua droe nyan. Watée kamoe lakée cok haba pih hana bi. Ya, bék lôn peugah. Teutap lôn sampaikan, beusadar mandum. Beusadar mandum. Nyan nyang tainginkan tanyoe. Karena bék tapeugah, bék taselesaikan masalah dengan masalah baru. Di awak nyoe hana diselesaikan masalah, malah itamah-tamah masalah. Ha, nyan awak nyan. Dong bék tacok konsep awak nyang ka salah nyan dua. Ya, dong tapeugah konsep, taselesaikan masalah dengan yang baik-baik. Ha, berarti han timbul masalah baru. Nyoe taselesaikan dengan cara-cara melanggar hukum, nyan berarti tambah masalah. Ya, maka jih bék neulakukan nyan Teungku. Nyan lôn himbau bak droeneuh. Ha, jadi, lôn ulang sigoe teuk. Oh, meunyoe memang beutôi singoh watée tapeugah dewan nyoe hana ureuëng laén nyang tem lagée lôn dong ikeue nyoe, berarti lôn siap lôn dong ikeue. Tapi meunyoe na ureuëng laén, sabe lôn peugah siap keu ureuëng laén. Lôn siap lôn ikot, meunyoe lôn seuji meurasa hana ureuëng ikot, lôn siap ikot keu ureuëng nyang harôh lôn ikot. Asai beutapike lagée nyoe, bék sabe, bék tapeuplong pikeran ho laén lom. Nyoe nyang lôn inginkan, syedara-syedara lôn. Jroh Teungku, lôn kheun-kheun droeneuh nyoe ka jeulaih, nyoe hana treb lé. Tapi meunoe Teungku, nyoe lôn peugöt 2 jeuem, kon jeuet neucok nyang paneuk, keutikan peugöt, peue kheun, YouTube, atau sigoe-goe bék peugöt, karena singoh lôn teutap hadir. Kenapa? Le that syedara peugah droe meuhadir laju-laju Teungku. Seumoga na ureuëng nyang hana nonton beu teupeue, kadang hana nonton YouTube, atau memang tamah seumangat. Ha, bék kira droe ka gadôh lé tu. Lôn neupeugah siat ka lheueh lé. Ha, ipeugah lé haba, maka jih lôn seharôh jih hana lôn peugöt secara langsung tiep seulang sidroe, sigoe minggu sigoe atau siminggu dua goe. Tapi deungon neupeugöt Teungku nyoe ka luar biasa, neupeugöt Teungku ka luar biasa. Ha, jadi akhé jih paksa lôn peugöt. Maka wahai ureuëng-ureuëng nyang peutamong lam YouTube, alah jeuet, bék neupeugöt mandum. Oh, neupeugöt neucok bacut mantong, walaupun hana mandum. Ha, nyan kana nyang ka lôn peugah nyang bak siteungoh nyan ka itamong haba teuh mandum. Ha, oh, hai lôn pike nyan neucok jeuet hana cok jeuet. Tapi inoe terserah. Karena kadang-kadang deungon na ipasang lam YouTube berkembang troh u luwa nanggroe, troh u dunia. Dah hana talarang, harôh tadukong. Jadi YouTube nyan pun harôh tadukong. Nyan perjuangan tanyoe cit. Kon na talôn meuseujih nyan teuka lé salah pike. Aci tanyong bak ureuëng YouTube, na lôn sambong nyan. Hana. Bék enteuk ya peugah lé ata. Nyan ka macam jipeugah nyan. Ha, jadi uroe nyoe nyang na YouTube nonton. Dan sipreuk. Ha, peue nyang subscribe, peue. Peugöt subscribe nyan ju, peue. Jadi nyang lagée-lagée nyan laju, syedara-syedara lôn, lôn kheun droe Suwardi. Dan kemudian Martunis, kru seumangat keu droe mandum. Peue mantong nyang neukheun keu lôn, lôn peumeuáh keu droe. Ha, ban lôn peumeuáh dunia ngon akhirat. Ha, Siwah Syekh, ha, Martunis, kru seumangat, Siwah Syekh, Julfikar Jul, Muhammad Fajri, nyang kadang-kadang watée lôn kheun nama hana teumé baca, karena cepat that. Saputra, Saputra, ha, Teuku Mus, Koki, Koki, Sinyak Malaya. Ha, jadi, meunyoe na nyang kheun-kheun keu lôn, nyang kira-kira nyan dosa ngon Allah, meunyoe jih maté watée kheun keu lôn, secara manusia ka lôn peumeuáh. Secara ngon manusia ka lôn peumeuáh. Tapi meunyoe secara ngon Allah nyan, ngon Allah terserah. Tapi keutika meusti lheueh kheun keu lôn, maté, peue mupok, peue barang kapeue, ya kan? Bék tik salah lôn, lôn. Ha, jadi lôn secara hubungan manusia, lôn peumeuáh. Nyan kiban göt. Nyang meunan cit ureuëng-ureuëng droe neubiasakan lagée nyan. Ha, neubiasakan lagée nyan. Helmi Sagai, Abdul Aziz. Ha, jadi Mukhtar Aneuk Pawang. Ha, jadi nyan lôn himbau lom, Badai-Badai. Ha, Kling Lubuk. Jadi nyang ka teubiet-teubiet ilée hana peue, meunyoe na keureuja-keureuja, oh, meunyoe peureulée neudeungoe, neupeungon haba nyoe, neupeungon laju, mungkin kiban kadang-kadang na ide-ide droe, enteuk jeuet lôn baca bak Messenger atau bak WA, nyang jeuet lôn balah, lôn balah, untuk diskusi, kadang-kadang neutelepon kucok sampai poh 3 malam. Ha, meunan cit beungoh poh 5 ka jaga. Jieb kupi. Ha, ban. Nyoe kon di rumoh ureueng laén, nyoe rumoh droe ku. Ha, kon yak numpang-numpang rumoh gob, yak peugöt siaran kon. Ha, jadi bèk ipeugah lé aneuk-aneuk miet nyan, nyan sang ka deuk pruet di teungku nyan. Ha, ka idrop Irwandi, ka idrop po nyoe, ka idrop po jéh. Ha, nyan nyang na haba. Seudangkan lôn ka lôn peugah, ilôn ngon Irwandi meusapeue, meusaboh-saboh sapeue tan kucok bajih lôn. Nyang lôn peugah, meunyoe na ka ci jok, tingkat peue na proyek, peue na PL, peue na gaji. Adak ka kheun nyan ka peuleumah. Meunyoe nyan na, barô jeuet ka kheun. Ha, lôn peugah. Jadi bèk ka kheun nyang hana bukti. Ha, ban. Jadi ka tanyong bak ureueng-ureueng nyang toe lôn umpama jih. Oh, nyoe beutôi gobnyan nyan. Ban ka idrop Irwandi ka pèt-pèt. Hana urosan lôn Irwandi. Karena Irwandi aneuk bansa nyang lôn anggap didrop di KPK pada saat nyan, seuharôh jih hana peue iba u Jakarta. Nyan lôn bela sebagai aneuk bansa. Oh, masalah jih nyan göt, hana göt, kan hana ureueng mandum hana kheun göt keu jih. Na cit seubahagian besar göt. Ha, mungken nyang ureueng-ureueng nyang hana meunang ngon si Irwandi nyan, barô ikheun hana göt. Atau ilôn hana cok masalah nyan. Karena ilôn hana sapeue. Karena bagi lôn adalah soe mantong jeuet keu gubernur nyan berarti ka perpanjangan Indonesia. Berarti nyan kon sesuai dengan ideologi nyang Teungku Muhammad Hasan Lidi. Nyan nyang peureulèe lôn teupeue. Oh, masalah tu na jieb ié pribadi, hana masalah. Tapi di lôn pun ngon jieb ié pribadi hantom ngon si Irwandi nyan. Ha? Nyoe na kujak sigoe-goe rumoh, hana lôn akrab that ngon Irwandi cit tanyong. Bèk kira lôn akrab that, kujak kukunjungi jih umpama jih. Lôn nyang weueh até sebagai aneuk bansa, kukunjungi. Tapi jih hana akrab ngon lôn, hana diskusi sapeue ngon lôn. Tapi lôn ingin keuneuk bantu peue nyang jeuet. Nyan ban nyang teujadi. Bèk ya peugah lé nyan ka hana Irwandi. Ha? Aci tanyong bak ureueng-ureueng nyang sajan Irwandi. Peue na Teungku Syeki geuteumé ié kupi nyang lagak ngon si Irwandi? Ha? Hantom ipakat lôn até jak-jak keudroe. Ilôn até ka meukarat kubantu siat. Kon bantu pih ka luar biasa. Kuhabéh seumangat mantong. Nyang kupeugah, roh banyak payah tapeugah nyoe momen siaran langsung. Jadi kana ureueng hana iteupeue-teupeue payah tapeugah. Ya, ban. Meunan cit ngon Muzakir Manaf, walaupun hana kudukong, na meurumpok. Na kujak jih bak peue kheun nyan, peue kheun pendopo, pendopo. Na, kita nyang Muzakir Manaf. Dia nyang ilôn na lôn jak cit. Ha? Meurumpok ideh bak peue kheun, Matang bak meuseujid. Ka lheueh lôn duek peugah haba. Hana kamoe karu watèe duek peugah haba. Karena watèe tapeugah haba nyoe, kiban nyang jeuet keu title. Tapi uroe nyoe, ka 16 thon ka, apapun alasan, berarti nyang talakèe tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf. Walaupun nyan adoe-adoe dan aduen tu. Ha? Harôh talakèe tanggung jaweueb bak jih. Karena jih sebagai panglima. Meunyoe jih bèk peureulèe tanggung jaweueb, serahkan panglima keu gob. Na jeulaih? Bèk hana umpat bahasan. Bèk bahas nyang hana itamong dalam permasalahan. Dak tabahas tentang pribadi gob. Peue urosan gata? Gata nyang ulèe peue kheun hana umpat nyan. Bu coro glom teuntèe na nyang hana gob, hana ibi lé gob. Tajak kheun keu ureueng nyang ka layak udép. Ha? Ilôn nyang pribadi ka layak udép, eh, Teungku. Aneuk ku ka jak kuliah mandum. Hana kupeungeut bansa. Ateueh kupeukeuliah aneuk ku. Jadi bèk kajak bahas teuntang lôn. Bèk teuntang kudong foto yue nyang ka kirém keu ureueng. Tapi hana ka eu gestur até kudong foto kiban ureueng. Hana meuseumah, hana teumakot. Nyan lôn, hai Teungku. Nyan kadang-kadang hana peureulèe kupeugah, roh lé kupeugah lom, karena na cit ureueng trép lé peugah haba. Kadang-kadang cit ureueng nyang peureulèe teupeue. Kon niet keuneuk akheun geutanyoe. Nyan Teungku meutuah. Jadi nyoe keuh beda siaran langsung nyoe lôn kon jak meukhém-khém. Jak muayang-muayang. Kon jak peugarang-peugarang. Lôn jak nyang siaran langsung nyoe nak nyoe keu tujuan untuk meusaboh aneuk bansa. Lôn fokus, lôn serius. Hana jak meukhém-khém inoe. Ha, hana jak meukra-meukra. Lôn hana galak meukra, nyoe ateueh peunteng that nyoe. Bansa nyoe gob that hanco udép ka. Nyoe hana tapeuseulamat segera, nyoe bisa-bisa, ha? Aceh-Aceh hana lé nan singoh. Nyoe hana tapeuseulamat segera, syedara-syedara lôn. Beudôh, teungoh na droeneuh pasukan-pasukan nyang geupeutinggai oleh panglima-panglima nyang ka syahid. Ha? Baik panglima dari Ishak Daud, baik panglima dari, peue kheun, Nyang lôn peugah-peugah ka lé tuwoe lôn, ya kan? Ha, jadi nyan mandum, mandum panglima nyang neuteupeue droe, panglima droe mandum, nyan geulantoe neubantu panglima, beuteuingat panglima, beudôh. Ha? Bahwa ureuëng nyang ka ijak lewat si Malik Mahmud, nyang ka ijak oleh Muzakir Manaf, nyan adalah mandum kon lagée amanah. Nyan na jeulaih. Nyan mandum kon amanah, hana peue preh-preh lé. Nyoe peureulée dikeumbalikan jalan lagée tarék ureuëng nyan, puwoe bak sot. Puwoe bak rumoh nyang mulia. Na jroh. Na jroh tapeugah haba nyan. Teuntée jroh bagi ureuëng nyang ulée glé. Tapi meunyoe ureuëng ulée kuto, ka ipeugah ka tacaci maki keu panglima. Ha? Inoe bék jak peungeut lé, mi peugah ipeungeut di Indonesia, peugah bak rakyat dari phon yue ka ipeungeut kée. Ha? Kiban ipeungeut inoe kon hana bangai, keucuali ka peugah bak ureuëng-ureuëng bangai. Meunyoe kamoe nyoe hana mungken bangai. Ha? Kamoe tinggai di luwa nanggroe, ka lheueh meuikot huköm-huköm luwa nanggroe kamoe tuoh. Kamoe ka lheueh tinggai di nasional, kamoe ikot gaya-gaya nasional kamoe tuoh. Kamoe ka lheueh meuudeb di lam nanggroe, lam nanggroe ka lheueh meutuoh. Seujarah Aceh ka lheueh tapeulajari, seujarah soe mantong ka lheueh tapeulajari. Hana bangai lé. Watée takalon gaya awak kah bergerak dalam delegasi penyelesaian MoU Helsinki, nyan semata-mata ka tuka ngon jabatan, ka cok jabatan, ka boh keumuliaan. Nyan ina bak awak droe. Maka ka 16 thon ka, nyang ék ka peue rakyat-rakyat padub droe, beuplueng lé bendera tu, beuplueng lé bendera. Kana ideungoe haba droe ku, buleuen nyoe akai ék, buleuen nyoe akai ék, emosi rakyat. Bendera até cop keudroe. Hana ka jok lé awak kah siôn sapo. Ha, icop keudroe, droe toh keunong bak Banda Aceh. Ka dihadang oleh polisi, ka dihadang oleh TNI. Meunan dihadang tapeusalah di TNI. Tapeusalah lé polisi. Ka lé urosan. Meunan idrop, hana ipeureulée meulapeue lé awak nyan. Nyoe nyang lôn peugah, kon bermakna lôn nyoe adalah anti kepada bendera. Ha, tapi meunyoe bendera, ya yue peuék siteungoh menit, siminit, sijeuem. Ya Allah, nyan keuban geutanyoe nyang ingin geutanyoe. Meunyoe jiék bendera hana peutreun-peutreun, nyoe lagée nyoe. Walaupun bak tembok rumoh ku, hana soe nyang peutreun. Nyoe lagée nyoe. Nyan barô jeuet tapeuék. Nyan tapeuék ka jak lét-lét nyoe, ka lagée tinggai bak gampông gob nyan. Ka lagée tinggai bak nanggroe gob nyan. Kenapa? Yeh, peutinggi hana tanggung jaweueb hai teungku. Yeh, panglima hana tanggung jaweueb hai teungku. Bék jak peungeut droe nyan laju-laju. Nyang ék peungeut beutôi, ék peungeut. Lagée teungku-teungku nyan, ijok bu saboh bungkôh, peugah peue-peue nyang galak. Ha? Nyang leubeh hana aci, na cit kontrol, hana leubeh, bék neukheun-kheun, hana leubeh nyan. Paleng glah keu wifi nyan. Ha? Hana leubeh lé peue that utak awak nyan tu. Nyang mandum isak keudroe péng nyan. Ha? Nyang peuté Muzakir Manaf CS nyan, nyang mandum isak péng keudroe mandum. Nyang peuté-peuté asée peulacak nyan, ibi bacut truk lé boh, wi tuleueng-tuleueng brok bacut nyan. Ha? Nyan awak nyan hana le sian. Bak harab-harab deungon kupeugöt video meunoe, kudukung panglima akan meutamah hana jok. Gara-gara jih hancor. Bahai kèe-kèe hana kubeudôh hai keu ureueng laén. Ureueng laén nyoe hana beudôh gara-gara jih nyan, ipeugöt-peugöt video ka ibeudôh ureueng laén. Akhé jih mandum ka, nyan saboh cara, göt cit nyang peuté neumanyak nyang asée peulacak nyan. Gara-gara ka luwat jih, ureueng beurani ibeudôh. Padahai pun hana beurani ibeudôh, na hikmah jih mandum. Maka jih lôn hana lôn paké-paké. Ha, bak teungku nyan na tacok nyang göt cit. Na tacok itu nyang positif. Gara-gara jih peugah-peugah nyan, walaupun jih peugah lagèe galak-galak droe, ha? Tapi na efek ternyata jih peugah, meusipreuk ureueng mandum akan keumbali itu, oh, nyoe ka ipeuleumah droe aneuk cuak, oh, nyoe ka ipeuleumah droe aneuk pengkhianat, oh, nyoe ka ipeuleumah droe pendukung pengkhianat, ka ipeuleumah. Nyang laén, kèe hana kudukong asée nyan, kèe hana kudukong jih nyan, buat maji. Ibeudôh tu. Ha, deungon tabi peumahaman lagèe nyoe, meutamah kuat. Berarti na göt cit nyan, si asée peulacak nyan dumpa maju. Na cit göt. Ha, bèk neukira hana göt. Maka jih kadang-kadang, geutanyoe cok nyoe bèk taeu lé ureueng. Ha, bak haba jih nyan nyang na meubantu untuk keupeuntengan geutanyoe, cok. Walaupun sekaligus musoh sekalipun, jeuet tacok nyang meubantu geutanyoe. Nyang beupeuceurdas secara seumiké. Nyan ban, peue jih tapeugah panglima nyang jih peubuet mandum rugoe bansa. Hana peucaya kheun panglima lé jih. Nyan cara seumiké. Jadi bèk diadu domba cara berpikir yang ortodok, cara pikir yang sangat sempit. Bèk diadu domba lagèe nyan. Geutanyoe ureueng-ureueng ka pernah leupah u luwa, apalagi tinggai di Eropa tu nyan, nyang teungoh-teungoh tu. Nyang ureueng-ureueng nyang tinggai di Eropa tu nyan, nyan pergaulan jih adalah ka deungon huköm internasional, ka freedom. Cara seumiké universal, luwah umpama jih. Hah? Bèk lé eunteuk watèe geupeugah haba ngon ureueng-ureueng nyoe, geufungsikan haba-haba nyang ortodok umpama jih. Nyan bèk hai teungku-teungku nyang tinggai di Eropa tu. Ha? Nyang mandum-mandum hana lôn kheun daerah, meukat keu Eropa ka mandum. Ha, meunan cit syedara lôn nyang na tinggai, nyang teumpat lôn tinggai di Australia. Beudôh, meusaboh droe mandum. Meusaboh. Meusaboh droe mandum, pike peugah haba nyang göt-göt. Idroeneuh ureueng di nanggroe freedom nyang beubaih. Mangat peue neupeugah jeuet, tapi bèk neupeugah nyang beureubeuntuk meupake ureueng dum. Ha, nyan nyang prèk bèk neupeugah, nyan harapan lôn. Keutika lôn hana lé, nyan ka lôn peusan haba-haba nyoe bak droeneuh mandum. Meunan cit syedara lôn nyang na di Malaysia, sabé lôn peugah, nyan droeneuh simbol keusatuan dan persatuan peujuangan na di Malaysia. Uroe nyoe neumeugot-meugot, nyang hana galak ka lôn peugah neutinggai nyang hana galak, neucok nyang mangat. Ha? Keutika na ureueng nyang peugah nyan, tapi na galak, na manfaat keu tanyoe neucok, walaupun nyan musoh sekalipun. Tapi keutika na ureueng nyang tapeugah droe watèe nyan, nyang tapeugah ureueng nyan adalah pahlawan peujuang Aceh barokon, tapi até meusu meuhancokan ideologi tanyoe, bèk tateurimong haba jih, tapi bèk tameupaké. Na jeulaih. Nyan cara seumiké nyang universal, nyang ka luwah bacut ulèe, nyang ka na pikeran bacut ka göt. Nyan cara seumiké. Keupeue barokon jih panglima teuga that, tuam tum, tuam tum, tuam tum, prang jih sagoe? Bak ujong-ujong ka jeulaih-jeulaih nyan dukung peungkhianat, nyan jadi maté-maté dibela. Nyan ka rugoe nama baik di barokon luar biasa. Nyan ka rugoe teungku. Tapi kon beumakna geutanyoe hana tabela panglima. Ka lheueh taeu sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, 5 thon. Meunyoe ka seupanjang masa lagèe nyan laju meutamah hanco, rak beurangkasoe payah talakèe tanggung jaweueb. Keucuali bak yah ateueh bak ureueng chik droe ateueh gara-gara han tajeuet lakèe tanggung jaweueb, mungken ah mantong takheun ureueng chik ka dosa. Tapi mungken na cara-cara laén. Meunyoe nyoe jeulaih-jeulaih nyoe, memang ureueng nyang harôh tanggung jaweueb teuhadab nyoe. Keutika hana lagèe ideologi, hana lagèe geutitép oleh para peujuang, berarti harôh seugera hana peue, hana moh. Meunyoe tapeugot hana moh, ka 16 thon ni lagèe nyoe lé laju teungku. Nyang mangat sabé-sabé padub droe sagai. Ha, nyoe beumeukuat, nyoe beumeukab. Nyoe ka sitiyuem singoh. Jadi, até lôn peugot siaran langsung troh 2 jeuem, hana peue gabu teungku. Ha, lôn peugot enteuk neucok bacut. Karena nyoe hana peureulèe untuk taulang-ulang lom. Nyoe kan ureueng lewat-lewat ideungoe. Oh, enteuk jeuet neuputa siat sambil neu-eu keumbali, neu-eu. Nyang meunan cara jih. Ha, nyan siaran langsung nyoe sengaja lôn sampaikan dari ujong Teumieng sampai keu ujong Banda Aceh dan Sabang. Jadi ureueng nyan na nyang lewat baru tamong menit nyoe, na nyang baru tamong menit nyoe na keugiatan, oh, ka lheueh lôn kalon nyang Teungku Sipi Kuba ka beutôi. Berarti tanggai 26 mantong acara. Oh, tapi lôn simak. Untuk tamah simak, simak aju, lôn mantong ék lôn duek. 2 jeuem ék lôn duek. Peue meucah ureueng droe. Ha, ban. Jeuet neukalon, beulantoe neukalon, nyoe, nyan aneuk para peungkhianat ka lewat. Jeuet neukalon. Ha, jadi neutanda untuk akun nyan. Ha, jadi singoh ban bak akun nyan, meuturi, neutelepon, "Peue haba Teungku?" Ha, jak tajép kupi. Ha, karena bèk neupeugah hai droe ka lheueh neu-eu bak siaran langsung, ikheun keu lôn barang kapeue, bèk neupeugah. Pura-pura hana teupeue. Nyan keuh nyang maksud teungku-teungku meutuah. Nyoe tujuan lôn ingin aneuk bansa dari lintas timu mandum beujroh. Lintas teungoh, Gayo, Takengon, Beunoe Meuriah, beumeusaboh. Hana rasis, hana beda-beda. Meunan cit lintas barat, Aceh Tenggara, treun droe mandum. Treun droe mandum Aceh. Deungon beutôi-beutôi ingin tapeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh hana rasis, hana karena memang beda-beda suku, hana, hana karena menolak kedatangan gob laén di Aceh nyoe, hana. Tapi nyang na bagi tanyoe, ketika na kezaliman, ketika na kemungkaran, ketika na kejahatan, ketika na penjajahan, wajéb lawan. Beurangkasoe jeuet. Nyoe nyang peureulèe peugah. Beurangkasoe jeuet. Na jeulaih? Ha? Na jeulaih? Jeulaih. Jadi, dia kon diambil musoh. Tapi, memang ka pengkhianat, hanjeuet tabiarkan. Nyan darah Aceh. Nyan darah bansa Aceh. Jadi, bèk ka robah ikah darah bansa Aceh. Ha, nyan nyang tamaksud uroe nyoe. Maka jih, Sinova, kuulang sigoe teuk. Meunyoe hana segera kapeugot laporan kepada rakyat, sebagai ka treun, kamoe akan peutreun droe. Nyan ingat, akan peutreun. Akan kamoe peutreun droe. Nyan ingat. Ha, jadi, nyoe keuh nyang peureulèe taeu watèe nyoe, ketika memang terjadi umpama jih, nyan umpama jih, dilakèe meu'ah oleh Muzakir Manaf, dilakèe meu'ah oleh Malik untuk itreun secara göt-göt, dipeugah pernyataan bak TV leungkap, ha? Geutanyoe kan hana peureulèe tajak. Tapi bèk peugah eunteuk lheueh nyan lagèe buet sot. Hanjeuet. Maka geutanyoe bèk tarobah konsep nyang jak-jak ilèe. Oh, masa itu eunteuk taeu. Lheueh itu pun tajak cit. Ha, meunan. Artinya begitu peue bansa Aceh mantong na. Nyan mantong permintaan tanyoe. Ha, jadi saudara-saudara lôn mandum, nyoe keuh nyang peureulèe neupahami, bèk neupeutamong masalah nyang hana lôn peugah. Keutika neupeuluah haba lôn nyang na lôn peugah. Ha, jadi bèk neupeugah nyang hana lôn peugah. Ha, nyan neuusahakan. Jadi nyang na lôn peugah, keutika nyan göt neukeumbangkan. Ha, karena nyang lôn peugah nyoe, tok geutanyoe meukumpôi droe teuh mandum bansa, tajak peucrok Peuté Malik Mahmud Aceh nyoe ka 15 thon ka hana ék selesaikan Aceh. Dan Muzakir Manaf ka 15 thon pasca MoU Helsinki mantong jeuet keu panglima, ha, tapi teuntra-teuntra inong balè di lapangan deuk-deuk troe. Awaknyan le ju pèh. Le nyan nyang sakét that hana ituri lom. Awak nyang jaga awaknyan hana ituri lom. Jadi awaknyan ka hai jak sabe. Jadi maka jih watèe peugöt sistem nyoe beumeungalir. Ha, keubijakan jih meungalir, beupermanen kheun. Miseue jih aneuk yatim, seukian permanen jih. TNA agam, TNA inong, berarti hak TNA beupermanen. Hana payah jak meugadée-gadée. Karena ureueng Aceh hai tem gadée. Nyang tem gadée jih asèe-asèe peulason. Maka igoe item ban kai ka dane, ya koh kon naleueng keudroe, jak u blang, jak u laôt. Nyoe bansa nyang beutôi. Nyoe jak asèe peulacak aduh nyan, ada isi pak, itrong pintoe mantong ijak. Nyan nyang teujadi, Teungku. Jadi uroe nyoe, syedara lôn mandum, bansa lôn, bansa Aceh mandum, uroe nyoe bèk na geutanyoe peucah. Oh, na neupeuduek, na neubeuntuk, peue kheun garéh keumando-keumando droeneuh, silakan. Hana peue, neubeuntuk laju. Tapi lam tanggai 26 nyoe tapeukuat saban-saban tu. Ha, ilôn hana lôn campu. Oh, untuk peureulèe nan lôn akan beugini, hana peureulèe. Untuk ureueng droe nyang akan beuna nan ureueng droe, hana meudalée. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh mandum, bèk untuk gara-gara nyan jipeucah lé gob, ka nyan jeuet keu masalah. Nyang hana tapeugah nyoe, nyan jipeugöt. Karena gob memang sengaja nanti nyan akan diciptakan nyan. Nyoe ka sijeuem siteungoh. Ha, jadi syedara-syedara lôn, nyoe suem geuh, lôn buka pintoe lé sabe. Ha. Ha. Nyoe kon bak rumoh gob, hai Teungku meutuah. Bèk kajak hina lôn lé awak kabeh, biasa lôn teukhém cit gob. Pai lôn aneuk ingin keuneuk peugah nyang serius, tapi beutôi cit. Na peue kheun? Nyan pak, nyoe, ha. Ata mandum hana ureueng, ha, sikoh hana ureueng. Ha, hana ureueng, Teungku. Hana ureueng, ya. Nyang teumpat lôn seumayang. Hana ureueng. Ha, nyan, aneuk agam inong. Hana ureueng. Jadi sidroe lôn peugah haba nyoe untuk meunyambong ngon droeneuh mandum. Ha, jadi bèk sampai masalah kecil jeuet keu peunyakét. Ha, ban. Jadi nyan peureulèe neudeungoe syedara-syedara lôn, beuneuteu'oh perbandingan. Kon jak meupaké. Nyan lôn peugah bak droe. Beuneuteu'oh perbandingan. Kon lôn yue jak meupaké. Nyoe seuuem bacut lakèe meu'ah. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan syedara lôn, sang ka jeuet inoe nyang gohlom tamong untuk seulang. Oh, sijeuem siteungoh. Untuk seulang lom, siuroe seulang akan tapeugöt lom. Oh, meunyoe na ureueng cok YouTube, lôn hana lôn larang lôn peugah. Tapi alat jeuet bèk rapat that. Oh, neupeugöt cit, mungkin nyan leubeh göt neupiké lôn peugöt laju. Seumoga aneuk bansa beu nonton meulom nyang hana nonton. Ha, nyan sabe lôn ulang-ulang. Bèk dimanfaatkan lôn seakan-akan ka meunoe ka meudeh lom macam. Ha, ban. Jadi, u mandum ka lôn peugah sigoe teuk, teungoh na ureueng kalon kadang, di lôn soe-soe nyang na kirém péng bak rekening lôn, berarti demi Allah péng nyan beujeuet lagèe sie bui, hana lôn pajoh péng nyan. Ha, nyan teungoh jih. Meunyoe na ureueng kirém lewat rekening lôn tanpa lôn teupeue, ha, berarti péng nyan watèe lôn pajoh beujeuet sie bui. Nyan na jeulaih. Meunyoe na syedara-syedara lôn neubantu keu aksi nyoe beu sukses, neubantu keu gampông-gampông nyang neuteupeue lé droe na ma sinan, na ayah sinan, na apa sinan, na adoe sinan, nyan neubantu. Kadang awaknyan beutôi hak ék jak. Nyan sabe lôn peugah. Nyang bèk neukirém lewat rekening lôn. Meunyoe neukirém rekening lôn, lôn hana lôn teupeue kadang soe na jok, hana lôn teupeue. Berarti meunyoe itamong péng lam rekening lôn ateueh dasar droeneuh jok, meunyoe lôn pajoh, berarti beujeuet lagèe sie bui. Ha, ban. Kemudian péng nyan meunyoe pit lôn teupeue nyan na ureueng jok hana lôn teupeue, péng nyan meunyoe lé lôn keumbalikan keu bak rakyat mandum, bak keugiatan nyan, nyan na jeulaih. Bék jak fitnah lôn. Jadi kiban lom lôn ka keuneuk peugah haba, tapi nyoe kana nyoe ka canggih, harôh tapeugah. Ha, meunyoe lôn peugah tieb-tieb droe ureuëng bandum lagée nyan, hai lôn peugah. Nyoe keuh makna peureulée siaran langsung. Na jeulaih. Ha, nyoe kon jak peugah haba keu moyang-moyang, lôn ureuëng Islam, lôn ureuëng seumbahyang. Kon teuk ban ka tapeugah, seumbahyang pih peureulée peugah. Nyan meunan teujadi. Tapi nyoe keuh peureulée lôn peugah, seumoga ureuëng-ureuëng droe bék dé beurubah, bék ré goyang. Tanggai 26 harôh tajak. Nyan nyang peureulée lôn peugah baroe. Bék goyang. Bék goyang gara isu-isu ureuëng dum. Maka nyoe neukirém foto, video-video nyoe keu bak ureuëng-ureuëng nyang tudoh-tudoh lôn macam-macam. Ha? Na jeulaih lôn peugah? Jeulaih. Bék jak fitnah-fitnah lôn laju-laju. Ha? Ha, banyak peugah baroe. Hana peue weueh keu lôn hai teungku-teungku. Karena ka lôn lakukan lagée nyoe, beujeulaih beutrang. Nyoe nyang peureulée, beutrang. Bék meusom-som, meusom-som, peugah lé peungeuet di Jakarta. Toh keudeh khém-khém. Woe ka meuteumé hak. Aneuk yatim teutap susah. Nyoe nyang hanjeuet, beubiasa, beutransparan. Nyoe tapeugah poh 8, beupoh 8 beutroh. Na cara? Nyan beubiasakan. Beubeutôi-beutôi konsekuen. Ha? Bék ya cara meumimpin. Ya ti, ya peugöt lé tim, keulileng lé meuseuluruh Aceh, ba lé kamera. Até bi saboh sak breueh, harôh kamera. Meunyoe hana bi sak, meunyoe hana kamera, hana jadeh jok, hana jadeh jak. Nyan ban model jeuet keu peumimpin, nyan akan rusak lom meunyoe peumimpin nyan ukeue. Nyan meuingat. Meunyoe nyang lôh-lôh nyan, sigohlom jeuet keu gubunur jak lôh-lôh, umpama jih, peureulée calon droe gubunur, nyan neukheun laju, nyan cok ata nyan singoh bék piléh ureuëng nyan. Meunyoe di tem peubuet laju, lagée na peubuet laju, insya Allah akan göt. Ha, nyan hana lé bahaya. Nyang jipuplueng keunan, jipuplueng lam laén lom. Ha, jadi lôn hana lôn bahai teuntang gubunur. Apalagi nyang gubunur ka hana jadeh sangat. 2022 nyan. Nyan, nanti ke, pane yum lom MoU nyan, ka lôn peugah. Ka lagée peue na lôn peugah lagée kacang peue, keureutah kacang nyan. Keureutah buluh, bungkôh kacang. Singoh reuloh mandum. Hana lé. Ha, awak nyan reuloh hana meudaleh ka mangat. Nyang meudaleh geutanyoe, bangsa tu. Awak nyan cit hana peue lé. Kaya ai, padub boh keuturonan ipajoh na péng. Keupeue lôn pike MoU nyan? Ha, nyan, nyoe keuh nyang peureulée tapeuseulamat, beuna saboh keupastian. Ha, peue nyang hanjeuet, peugah hanjeuet. Peue nyang jeuet, peugah beujeuet. Ha, nyan, nyoe nyang peureulée tanyoe tasampaikan nyoe. Ha, seumoga tameunyoe ka tajok bak ulama nyan, wali nyan jeuet na, mudah-mudahan ulama hana teumeung sulet. Akan geupeugah lagée na. Ha, tajok keu ulama nyang beutôi warisan anbiya. Ha, nyan teuh kon ulama nyang tupeue. Toh nyang kira-kira cocok karakter ulama nyan, jeuet tapeuduek keu wali. Ulama nyang tupeue, untuk masukan daripada umara dan seterusnya, nyan teuh tapike. Nyang penting, Malik Mahmud 16 thon ka jeuet keu wali nyan, padub blaih thon ka jeuet keu wali nyan. Nyoe uroe nyoe hana jipike untuk kepentingan bangsa, hana wali jak kunjungi untuk jak peuseunang hati rakyat, jak bak meuseujid, jak kunjungi pat-pat ureueng, hana tom taeu. Hantom taeu, Teungku. Ha, memang alah, peue tapeugah ulôn droe neuteupeue, ha, hana meucéh lé lôn peugah nyan, ka abéh neuteupeue mandum. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyan keu lagée nyan, walaupun bagaih nyan ka 2 jeuem, sijeuem 45 menit. Jadi lôn akhiri, syedara-syedara lôn, dalam lôn akhiri mandum, syedara, bangsa lôn, bangsa Aceh bansigom donya. Uroe nyoe beuteuingat ulée droe. Aceh, kondisi Aceh ka sangat meumalukan geutanyoe. Aneuk yatim hana keupastian peundidikan. Dan TNA agam hana lapangan keureuja. Teuntée akan meuhambat keuturonan gobnyan untuk geupeucerdaskan keuturonan. Dan mandum sektor hana beujalan deungon baik. Nyoe ka 16 thon, syedara. Nyoe dasar geutanyoe tajak peutimang bangsa teuh. Kareuna peumimpin hana lé nyoe di Aceh. Nyoe saat nyoe peumimpin kon peumimpin untuk keupeuntingan bangsa, uroe nyoe Teungku. Nyoe peumimpin lagée peumimpin pat laén keupeuntingan keulompok. Nyoe peumimpin-peumimpin nyoe adalah hanya ipike untuk keulompok droe, peukaya droe. Nyoe diingat, nyoe beuhadir lôn mandum. Keutika phon syedara-syedara lôn lahé peumimpin ukeue nyang beutôi-beutôi peumimpin, nyang muphom teuntang keupeudihan bansa, nyang muphom kira-kira nyang bisa meurubah keuadaan Aceh nyang leubeh göt. Nyan keutika eunteuk syedara memang na ureuëng nyang cocok lagée nyan. Tapi geutanyoe hana tapike meunyoe mantong ngon sistem ata nyan, teutap hana göt. Nyan ingat. Teutap hana göt. Barangkasoe jih. Ulama nyang panyang jenggot, geuduek lam sistem rumoh hantu nyan, teutap jeuet keu hantu inan. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Apalagi nyang apa peuté mafia tu, ya, mafia tu nyan. Jak peureulée calon nyoe calon jéh tu, meutamah reulée Aceh nyoe. Na cit dibayangkan. Kenapa? Ipakai konsep partai. Asai ureuëng nyang le-le péng, rabu mafia jeuet duek keu gubernur juga bupati. Nyan ipeugah konsep nyan, na setoran. Maka jih lôn peugah, untuk ukeue asai leumah partai PA, meusidroe hana piléh asai ék gubernur. Asai ék bupati dan gubernur. Meunyoe gohlom diselesaikan masalah Aceh nyoe beubeutôi-beutôi. Nyan lôn peugah. Meusidroe hana ék. Bah beureulée mandum sigoe. Watée ka reulée baru sadar ureuëng Aceh. Ha, bah, uroe nyoe kira ék peungeut, ék peungeut tanyoe. Ha, maka jih nyoe jeulaih. Pakon neukheun keu partai PA sidroe? Kon keu na partai nyan nyang lôn deungoe-deungoe sabe peugah nyan partai syuhada, partai aneuk syuhada, ha, partai peujuang. Nyan nyang peugah sabe nyan. Tapi, buet hana ilakukan untuk peujuang. Buet hana ilakukan untuk diteruskan ideologi perjuangan. Keupeue yak nempel perjuangan jih? Nyan aja lah. Ha? Dan cit u mandum partai. Bék salah cit. U mandum saban. Cuman pakon lôn, nyan sumber. Nyan sumber. Ha, keutika singoh ka jitem peugöt robah konsep, GAM bati dong bak GAM, jeuet partai nyan adalah underbow GAM. Kon GAM underbow partai. Nyan diingat, diingat. Meunyoe keutika partai nyan jeuet keu underbow GAM, ha, baru partai nyan jeuet tadukong. Meunyoe uroe nyoe ipakek KPK, KPA underbow partai. Imiyueb partai, kan dilap. Sedangkan geutanyoe nyang meuduek partai, geutanyoe jeuet keu aneuk buah nyan. Nyan nyang lôn maksud Teungku, bék hana muphom droeneuh. Ha, bék neucaci maki lôn. Meunyoe diposisikan droeneuh sebagai ureuëng di ateueh partai, ha, baru jeuet tapakek partai nyan. Nyoe geutanyoe nyang meugadée-gadée bak awak partai. Teuta awak partai ketua lé soe dum ka lewat-lewat. Juru bicara lé soe dum ka lewat-lewat nyan. Kon lé daripada garéh geutanyoe. Masa geutanyoe aneuk buah jih? Kan ilak, watée ka jeuet, ka teugadée-gadée bak jih. Nyan nyang teujadi. Nyoe peugah lagée na, memang até neudeungoe sakét geulinyueng até lôn peugah. Brat that sakét geulinyueng. Tapi watée neureunungkan, ha, neuwoe, neureunungkan, neupike ngon até ulée ngon gleh, pikeran ngon gleh, ha, até ngon gleh, pikeran ngon gleh, akan neureunungkan. Seumoga Allah geupeulumpoe, ha, darah-darah para syuhada, arwah-arwah para syuhada geupeutamong baru beusadar lôn. Karena meunyoe hana geutamong darah-darah para syuhada, mungkin hana sadar-sadar lôn. Ha, nyoe lôn peugah ateueh beutôi. Kon hana tateurimong partai. Partai nyan adalah saboh parlemen di internasional na cit, di mandum nanggroe na. Tapi parlemen nyang kiban? Nyan, parlemen nyang beutôi-beutôi parlemen untuk kepentingan bansa Aceh secara menyeluruh. Kon jeuet keu aneuk buah ureuëng laén. Kon jeuet keu peutunjok ureuëng laén. Kon jak mita-mita péng tok inan. Ha, sedangkan tujuan daripada parlemen nyan adalah membuat undang-undang yang kepentingan bangsa. Apapun, ketika hana jeuet disahkan undang-undang, hana dijalankan undang, siuroe teubiet lagi dari gedung partai nyan. Ijeuet, hai jeuet. Kana péng inan Teungku. Jatah-jatah jih inan dum, hai jeuet. Nyoe nyang teujadi. Tapi ketika GAM jeuet keu ulée, keu komando jih, tinggai tahôi. Hai, nyoe hana ka peulaku meunan, ha? Singoh kupiawé. Nyan jeuet takheun. Kana geutanyoe memang panglima. Meunyoe uroe nyoe panglima nyang ketua partai lah. Soe-soe nyang ketua partai, kiban nyang internet apa kheun ureuëng partai peugah haba ka lheueh, hana geubiarkan lé. Nyoe nyang teujadi, syedara. Maka ukeue lôn peugah, untuk tapeugöt saboh konsep nyang leubeh göt di Aceh, ha, phon dilée, tulak lé Malik Mahmud Syekh sebagai wali, ha, gantoe deungon soe mantong oleh ulama, dan Muzakir Manaf meunyoe lakée meuáh göt-göt, geutanyoe akan tapeumeuáh, dan kemudian meunyoe memang na pembicaraan untuk jeuet keu gubernur, akan tabicarakan, hana meudaleh. Ha? Meunyoe memang nyan keinginan dan tapreh na konsep-konsep nyang hana meudaleh. Tapi, bék ba ateueh nama GAM. Bék ba ateueh nama panglima. Bék ba ateueh nama partai. Ha, bék ikot lewat partai. Harôh ba, meunyoe ikot berarti independen, secara GAM independen, secara GAM nyang hana lam partai. Jih sebagai panglima. Meunyoe memang mandum pasukan di miyueb sagoe-sagoe jidukong Mualem jeuet keu sebagai gubunur, berarti gubunur GAM, kon gubunur partai. Jeuet berarti keu gubunur para tenda, kon gubunur anggota partai. Nyoe nyang peureulée dong, bisa saja. Kon han tatem tanyoe. Ha? Nyan ka urusan ulôn droe singoh, lôn hana lé urusan, hana meudaleh. Asai tem lagée nyan, nyan lôn peugah. Kon berarti tanyoe ingin mencari musuh, yue takecam-kecam. Kon, solusi tajok. Maka jih, meunyoe peureulée debat secara publik, secara terbuka, siap. Ha? Kamoe rakyat siap. Kamoe mewakili seluruh rakyat untuk mendampingi debat nyoe. Buka secara terbuka. Bék nyang mesom-som. Nyan nyang peureulée lôn keuneuk peugah, syedara-syedara lôn. Ha? Ka jeuet lagée nyan, tinggai 10 menit treuk. Ha, kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn. Nyang garé, nyang lintas timu sampoe u teumien. Kru seumangat keudroe, aneuëk yatim, janda, tenda GAM, tenda inong. Beudôh. Bak tanggai 26 buleuen 3, hana neupeugét alasan sapeue, neubeudôh, neumita cara beutrok. Karena geutanyoe nyoe adalah keupeuntengan geutanyoe, keupeuntengan bansa untuk tapeuseulamat tanoh ié droe, tapeuseulamat agama, agama Islam, tapeuseulamat budaya-budaya droe. Nyoe le that ka hanco, walaupun hana lôn jelaskan saboh-saboh, mandum droe ka neuteupeue. Wahai bansa lôn, bék teupeungaroh deungon peungkhianat-peungkhianat nyang di YouTube hai bijak droe. Di meujanji eunteuk akan jijok nyoe, bék neujak nyan, bék neupike, jak sigoe. Brat dibi jeuet, hai bi pih jeuet, jak sigoe. Kali nyoe, nyoe tanggai 26 buleuen 3. Wahai syedara-syedara lôn lintas barat, Aceh Tenggara, Selatan, dan seluruh Abdya dan Aceh Barat dan Aceh Jaya. Mandum Sinabang. U mandum droe, u mandum nyoe tameukumpôi. Nyoe adalah saboh peunggerakan, seumoga Allah nyang keuheundaki nyoe. Seumoga nyoe beuna saboh peurubahan keu nyoe, beujeuet keu peulajaran awak-awak nyang peunjahat-peunjahat nyan. Bék singoh, bék jeuet lé singoh. Keutika awaknyan jeuet keu gubunur, awaknyan jeuet keu bupati dan jeuet sigala macam, beujeuet keu peulajaran awaknyan. Bék sampai dimeunari-nari ateueh peunderaan bansa geutanyoe. Beujeuet keu peulajaran. Apabila hana dijalankan lagée sesuai amanah, maka sithon bék tabiarkan di lam peudopo nyan, tatarek i u luwa. Ha? Nyan meunyoe ka berjalankan keukuatan GAM, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Wahai syedara lôn nyang na di Aceh Tengah, Gayo Lues dan Gayo dan Beuna Beriah dan seluruh jih. Mandum kalian-kalian adalah saudara kita semua. Enggak ada yang berbeda. Jangan dipercayakan kita berbeda. Jangan. Kita sama. Walaupun kita beda bahasa. Karena kami juga orang-orang yang ada di lintas timur, ada yang bisa bahasa Gayo. Ada yang lintas barat, ada yang bisa bahasa Jamé dan seterusnya. Dari lintas timu dan seterusnya. Itu juga, itu bukan permasalahan. Yang penting bahasa Aceh adalah sudah kita jadikan sebagai bahasa nasional Aceh. Jadi ketika ada bahasa-bahasa lain, kita saling mempelajari, enggak ada masalah. Itu yang sangat penting, saudara-saudara lôn mandum. Jadi bék sampai kita saling dipeutamong fitnah-memfitnah. Nyoe beujeulaih, saudara-saudara lôn mandum. Lôn hana mampu nyang laén. Nyoe nyang mampu. Lôn ajak droe bék neupake. Bék neumeukaru-karu. Bék meungancam-ngancam, malée teuh dikalon lé gob. Keutika peue mantong nyang teujadi, beubagaih saléng peumeu'ah, syedara-syedara lôn. Nyoe harapan lôn. Jadi lôn hana keubencian deungon sidroe mantong. Tapi nyoe di lôn peugah, seumoga na solusi. Seumoga nyoe lôn peugah nyoe, seumoga beuna efek jra keupada ureuëng laén. Contoh Sinopharm. Soe jih? Ya? Sabe jih malée awak KPA, ipeugah droe KPA nyan. Sabe jih malée awak partai PA nyang ka rhot tamah lom. Sinopharm meunan ditawar péng bacut ka seungab, hana jadeh peutreun. Nyoe nyang teujadi. Hah? Nyoe nyang teujadi. Nyoe kon fitnah. Ka lheueh tageurakkan uroe nyan dikoh, bék jadeh. Hah? Dijak po nyoe, dijak po jih. Nyoe bék sampai teujadi uroe nyoe kali nyoe. Hah? Nyoe kali nyoe bék sampai teujadi, syedara lôn. Hah? Meunyoe nyoe teujadi, berarti ka lheueh peungkhianat. Meunyoe nyoe teujadi, ka lheueh keu aneuk cuak. Meunyoe nyoe teujadi, ka lheueh keu peunjajah barô nyang di Aceh. Nyoe lôn peugah barô nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe ka habéh cara lôn peugah. Hana lé cara sang lôn peugah. Tinggai neupeugöt laju. Neupeugöt laju, syedara, oleh droe-droe nyoe bék makot-makot. Neupeugöt laju dukungan-dukungan. Bansa Aceh hana teumakot, apalagi droeneuh pasukan-pasukan nyang jaga-jaga awaknyan beurokon. Hah? Hana peue teumakot, neupeutampil asai, bék neumupake, nyan sabe lôn peugah bék neumeudawa, meunyoe jih ipeugah nyoe surot droe. Walaupun nyan aneuk miet, bék neusurot, tanggap jih nyoe memang asai peulacak. Nyang payah tanggap, tapi latée bék neukheun. Nyan sabe lôn peugah, nyan ban sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Ha? Peue na göt lôn peugah haba nyoe? Peue na brok lôn peugah haba lagée peugah lé ureuëng laén? Ha? Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe neutimang-timang lé droeneuh. Ha, jadi nyang lagée nyoe, kru seumangat keu droe mandum. Saleuem lôn. Sabe teuingat keu aneuk Malaysia, ureuëng-ureuëng syedara lôn, bansa lôn di Malaysia. Sentral droeneuh, leumah göt hana göt Aceh na bak aneuk-aneuk rantô di Malaysia. Lôn peugah, pakon lôn peugah meunan? Karena di sinan, u mandum suku basa, bansa na sinan, keutika ieu teupeucah beulah, maka diuko droe Aceh ka karu. Alai, mungkin padub boh sagoe saja. Ha? Maka oleh sebab nyan lôn peugah, wahai syedara lôn di Malaysia, gurée-gurée lôn, lôn meugadée bak droeneuh, bék neucuriga keu ureuëng-ureuëng nyang teungoh peubuet göt. Bék neudeungoe-deungoe haba-haba fitnah nyang gob teungoh peubuet göt. Neumeusapat droeneuh, walaupun bacut na keuntungan dari gob peubuet nyan untuk keupeuntengan bansa, neudukong, neudukong. Hana geutanyoe sempurna, syedara-syedara lôn. Hana sempurna. Mungkin na nyang dari haba-haba nyang kureueng paih neutinggaikan, bék neupakék, neupakék nyang haba-haba nyang meuuntông untuk keupeuntengan bansa. Nyan, wahai syedara lôn di Malaysia, gurée-gurée lôn, aneuk-aneuk lôn, teungku-teungku lôn mandum. Meunan cit, wahai syedara lôn di Eropa, baik nyan di Kanada, baik nyan di Denmark, baik nyan di Den Haag, baik nyan di Arab dan seluruh jibansigom donya, dan di Sweden, ha, dan mandum pelosok neugara na droeneuh mandum bansa Aceh, Amerika dan sendiri. Ha, neurespon nyang positif terhadap peue mantong nyang jipeubuet oleh aneuk bansa, ha, nyang memang nyang keupeuntengan bansa. Walaupun sekecil apapun na faedah dan manfaat untuk neudukong, bék neungejek-ngejek dan seruji, bék neuhina-hina dan bék neupeupeucah beulah lé ureuëng. Wahai syedara-syedara lôn mandum, nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh mandum. Ha? Nyoe nyang meunan. Beubeutôi-beutôi nyoe. Walaupun beda cara seumiki, beda teumpat neugara tinggai, beda umu, beda peungalaman, beda peundidikan, beda psikologi. Geutanyoe nyang peunteng peue nyang tapeugah nyoe saban tujuan. Nyoe nyang sangat peunteng, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang geutanyoe inginkan. Nyoe indatu droe titip, syedara. Karena indatu geutanyoe ka geupeujuangkan, ka geupeuleumah bak bansa Belanda, ka geupeuleumah bak bansa Eropa, ka geupeuleumah bak bansa peue mantong. Bagi bansa Aceh, sampai titik darah terakhir akan tetap menjadi bansa Aceh nyang han tem jeuet keu lamiet. Nyan, syedara lôn, nyan amanah bansa su, nyan amanah indatu droe. Maka oleh droe-droe nyoe, bék sesama aneuk bansa neupakat neupaki, bék sama-sama aneuk bansa neulakée timbak teumimbak. Nyan lôn cegah, syedara lôn. Pike syedara Aceh, semoga menjadi Aceh nyang damai, syedara lôn, Aceh nyang makmur, Aceh nyang beutôi-beutôi Aceh lagée geuinginkan oleh para syuhada. Lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn, sigoe teuk paih poh 10, berarti 2 jeuem, lôn lakée meuáh. Peue nyang kureueng haba neutamah sidroe. Peue nyang ka leupah that lôn peugah mungken hana mangat neudeungoe, neupeutreun bacut. Jadi nyang tujuan nyang lôn peugah nyoe adalah keupeuntengan droe, keupeuntengan droe, keupeuntengan bansa, keupeuntengan yatim, keupeuntengan janda, keupeuntengan tenda, tenda agam dan inong, dan keupeuntengan geutanyoe mandum agar beudihargai bansa geutanyoe. Nyan keuinginan lôn, nyan nyang mampu lôn peugah. Nyang kureueng neupeugah lé droe, baik nyan seucara ulama, neupeugah seucara ulama, peu kheueh seucara peue mantong, neupeugah seucara nyan. Droeneuh nyang teupeue leubeh muphom teuntang seujarah Aceh, neupeugah teuntang ideologi Aceh. Nyan nyang peureulée tapeugah. Nyang hana muphom neudeungoe, nyang gohlom muphom neudeungoe, syedara-syedara lôn. Nyan cara geutanyoe kali nyoe, nyoe untuk demi tapeuselamatkan bansa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.